bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5. Katochi Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un feliz merdia, bon bini den un bon noticiero di Enfoke pe dia di awe. Awe nos ta ya caba dia 17 di oktober, un dia. prome ku e entregamento di lista politico pa loke ta elekshon di seis di december binti 24. Bon apetit si bo ta bai kome, bon probecho. Red Fish ta warda bo na momentonan aki. Bin kome bo piská sabroso na Orange Plaza. Number di telefon 280 66 66. Kabaron, filet di piská, piská kora hent'é, tur ta warda bo. Tambe Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá ta warda bo. Drive thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Aroneis, den Li Feng Supermarket tambe ta ei pa bo. Djesun sinkuenta, ya bo tin un tayo i kuminda sabroso. Bo dilanti, manera bo ta mir'é, nan ta sak'é pa bo bai kuné. Tambe mi ker rekordá bo riba Kushina di Tuku, ku tambe ta ei pa bo. Na bo bali i nan tin nan special ta warda ariba abo awe. Sí, e special ta warda ariba bo. I mi ker rekordá bo ku Kushina di Tuku awe tin tin pa bo. Chicken cutlet ku mushroom sauce, chicken cutlet ku mushroom sauce, curry chicken tambe nan tin pa bo, sopi di gal di carni ku funchi, sopi carni ku funchi. Alo Bubali, atencion esnan rond di Bubali Noord, bin come bo cuminda dushi awor aki aya na Cushina di Tucu. Pasa busca bo cuminda awo, yama nan 568 8566, 568 8566, curry chicken, Chicken cutlet cu mushroom sauce y sopi di carni cu funchi y nan tin nan menu tambe ta warda ariba bo. Asina ta nan ta warda bo n'e momentonan aki pa bo pasa busca bo cuminda. Y mañan prepara, reserva for djawe caba paso nan tin mochi di pisca fresco fresco, mochi grandi poni den bo tayo. Reserva djawe caba pa mañan pasobra ta caba tur djabièrnè. Reserve djawo pa bo no keda sin haya bo pisca mochi bon hasa na kushina di Tuku mañan djabièrnè, 568 8566. Tambe Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Ey, e ta keda den Emmastraat. Nan ta warda bo pa su rato bin kome den nos dining room. Masha dushi kuminda, fried rice, nasi goreng special. Tambe bo ta haya bokot small y hopi cuminda mas sabroso pa bo saborea. Mescos tambe, yama pidi 582 49 50 pa nan prepara bo cuminda pa bo bay cune. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, Coral Plaza. Nan tin nan special, diferente tipo di special pa bo saborea. 280 15 15 Ta e number di telefon di The Grand Fish. Pasa busca um, y bin come cerca nos of llama 280 1515. Subway, eat fresh, eat healthy. Nan tin salada, nan tin wrap y nan tin sop cu ta bin den diferente tipo di pan. Café Marily, cumindanan crioyo arubiano, net pa norte di e retonda di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Marina Pirata ta habi seis or dja tardi, bin come riba e pier seis or, bo ta sinti nan trankil, un ambiente dushi, tremendo servicio y un personal atento pa atende bo. Esey ta na Marina Pirata. Tambe mi ker recorda bo ariba Gloria, Gloria ta habri caba e restaurant di PF Chang, ta caminda bo bo bin come awo. Tambe bo por bay aya na na Olive Garden of tambe Let Us Eat, Pizza Pizza. Y corda riba Starbucks cu ta abri for trempan cu bo coffee y bo te, bo desayuno. Stay and play, pe muchanan por hunga y ariba bo ta haya tambe e peliculanan, e peliculanan, e pelicula nan pa bo sinta wak trankil. Einan den e sekshon di VIP, kaminda nos ta sirbi bo kuminda, tur kos. Nos mes ta sirbi bo te na bo stul. I tambe bo tin esun normal ku bo ta kumpra bo popcorn, bo ta kumpra bo nacho with cheese, bo hot dog, i bo ta bai kuné ku bo koi bebe, bo Coca-Cola, i bo ta bai sinta trankil wak bo movie. Tur esei aya na Gloria, IMAX Movies, nan ta warda bo. Shownan Aruba su loteria ta keda parti placa, mi tin noticia pa bo. Loto di dia awe tin un bunita premio cu dos florin bo por gana 73 mil florin. Mini Mega Plus pa mañan ta 460 mil florin. Anto e Loto 5, hermana no no a gana ayera, pero Aruba a baha mane tribon ariba e premio aki cu no ta tin ganador. Pero, pa djasabra awo, ku kuater florin so, kuater florin so, bo por dal 2.1 miyon. Ayera hende ta para den rei. pa kumpra loto i esei mi ta apresiá pasobra e pueblo tin un konfiansa den nos loteria loto. 2.1 miyon el a bira despues ku el a keda den i esei ke men ku djasabra awo bo tambe por gané ku kuater florin so. Kòrda wega di katochi, lucky tri i bo ta hung'é multi extra riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Tambe, kòrda riba Instacash na bo rebendedor preferí, bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Tur esaki ku wega di loteria. Marichi Printing ta print shirt. Kòrda bon, nos ta den kampaña awor aki i na Marichi bo por print tur kolor. Si bo ta gel, si bo ta berde, si bo ta kòrá, si bo ta ros, si bo ta blanko, bruin, blou, Cualke color cu bo partido ta, nos tin shirt pa bo pa bo campaña. Print local. Bin na Marichi Printing. 586 8989 Nos tin e size cu bo ke, e cantidad cu bo ke. Na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Si, na Piedra Plat. Shete ora y mei ora nan habri, bo coffee Amor Perfecto ta cayente ta warda bo. Tambe bo tin bo te. Ingles masha dushi mes. Bolo, nan tin desayuno, awor merdia nan tin lunch. Pasa un rato, bo ta den e área di Pedaplat, Hooiberg, Santa Cruz, bin come na Eden Garden. Tin tremendo cuminda ta warda bo. Hardcore Fitness Center tambe ta warda riba bo pa bo haci ehercicio for di cincor di marduga caba. Pasa bishita nan. Sha Wheels and More, 737. 39 39 ta e number di telefon di Sha Wheels and More. Caminda bo por laga tent bo glas di auto, nan ta bende bo seat cover, nan ta por tent glas di oficina, e adultonan mayor, e pensionado ta haya extra descuento, tur esey na Sha Wheels and More. 737 39 39. Bingo Aruba, tur djadomingo bo por hunga bingo. Si. Tur djadomingo bo por hunga bingo sinku djatardi. Tur loke bo tin ku hasi ta reserva bo ticket. Sea na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi, sinta trankil, hunga bo wega bingo i bo ta gana premio. Dies wega, dies ganadó garantisa. Prome ku wega ta saka dies bola di suerte, anto ku e dies bolanan di suerte aki, si ora bo gana bo bingo i. Un dje bolanan di suerte, un dje bolanan di suerte aki ta den e premio, den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra plaka. Esei ta loke Bingo Aruba ta hasi pa e pueblo di Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi. Tapa kòrá, tur hende ta gust'é. Pringles potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Pringles potato chips, gusta. Bateria Duracell ta e mihó bateria. Sí, bo ta us'é na bo remote control, etc. Esei ta bateria Duracell. Purina, kuminda di kachó, dog chow, pa bo maskota. E kachónan kontentu, kontentu i ta smile i yanga rabo ora bo pone dog chow pa nan. I pepushi tambe, Friskies, di Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto i yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek Crystal di Seaport Casino, e casino ku bo tin ku bishitá bo wega di mes i wega di jackpot. Tambe pafó di un truck di molen kaminda bo por haya bo basket i tambe bo nacho, bo burger i tur e kumindanan sabroso. Food Fit di Birkenstock ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Pasa bishita nan un rato na Food Fit i Birkenstock. Kumpra bo slof, bo sandalianan di Birkenstock i Kana bon, kuida bo pia. Tur esei ku loke Birkenstock Store tin pa bo. Nos ta midi bo pia, duna bo e slof perfekto. Tambe bo por bai na Backstage Salon. Na Backstage Salon bo por haya un massage, un kuido di uña. Tur e servisionan aki nos por duna bo na Backstage Salon. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Aruba, kòrda riba Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Airco bo ta buskando? Awel, nan tin bo airco. Awe mi ta bai yama Robby di Vecchia pasobra mi ta bis'é, mi amigu Robby, e airco di 36,000 BTU ei mi ta bai p'e awe. Anto mi ke e Spooky Special pasobra mi ke un McQuay. Mi mester di dje. Ke mi ta bai p'e awe. Pa despues mi laga nan instal'é mesora. Esei ta ku Cool Squad kaminda mi ta bai te pariba bai buska e airco nobo nobo. Kòrda shownan ku awor aki bo tin un rom likeur nobo. Manera bo ta wak aki mi dilanti aki, esakinan ta e tres sabornan ku nan por traha pa bo di aloe vera likeur, tambe di Pepe Margo. Pepe Margo ta keda situá den Wilhelminastraat 46, pariba di ex Wadi Polis bieu. Einan tin un destileria. Nos tin un planta kompleto pa produsí rom i likeur. Anto abo por pasa bin mira kon e proseso ta tuma lugar i despues tambe bo por sabori'é, taste'é i kumpr'é. Bunita presentashon, bon sabor i manera bo ta mir'é esei ta pues e loke nan ta produsí na Pepe Margo. I mi kier pa abo buska di bo trankil pasobra bo tambe por taste i haya un rekorido pa mira kon ta produsí e rom di Pepe Margo i e ta keda den Wilhelminastraat. Kòrda riba La Hacienda Mall riba e strip di hotel dilanti Playa Linda. Nan tin nan restaurantnan tambe, nan tin convenience store, nan tin joyeria, tur esei pasa bishitá nan un rato. Si bo ke hasi un operashon, un sirugia plástiko i rekonstruktivo, Tin bia bo bo ta haña ku bo tin un poko vèt òf bo ke hinka poko vèt patras na bo blat pa bo haya un atras rondó, awèl nan ta hasié pa bo. Dòkter Peter van der Linden ta hasi koki pa bo. Bo mesun vèt e ta hinka patras. I si bo tin pechu ta kai, bo ke lant'é, Dòkter Peter van der Linden ta un siruhano plástiko rekonstruktivo i ta hasi e trabou aki pa bo. Bo nanish tin bia bo ta sinti, no, mi nanish ta bunita, mi ke punt'é. E ta hasié pa bo. E ta un profeshonal den e trabounan aki. P'esei, Dòkter Peter van der Linden, bo por traha un afspraak, un konsulta. 699 0499 ta e number di telefon. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Pay Punt Away ta selebrá sinku aña Komo bo digital wallet preferí. Pay.away ta hopi mas di djis transakshon bankario. Pay.away ta hasié posibel pa bo paga bo kuenta, rekargá bo koriente, prepago, kumpra krédito pa bo selular, kumpra tèkèt pa eventonan di mas hòt riba nos isla i muchu mas. Mi kier a bisa bo ku dia 22 di òktober nan ta kumpli sinku aña i kier a gradisí e kompanianan ku a kere den nos i nos usuarionan pa hasi e app loke ta awe. Hopi mas ta kaminda. pa bosnan. Pues, siman di 21 pa 25 di òktober, nan lo bai ta hasiendo diferente giveaways inkluyendo plaka den bo wallet. Tur esei, ki bo tin ku hasi? Simplemente zòrg pa bo tin bo Pay.away app. I nan ta bai given back den wallet na diferente lokalidat manera Citgo, Subway i hopi mas. Men, esei ta Pay.away den selebrashon grandi hunto ku e pueblo di Aruba su promé lustro. La Moderna, pakus di pueblo, bo mester paña pa bo o pa bo famia, tur sekso, tur size tambe nos tin pa bo. Pañanan pa esnan kurpa grandi, kurpa delegá, jeans masha bon mes, si jeansnan bunita. Nos tin kèts di koló di bo gusto, nos tin sapatonan Florsheim i hopi kos mas. Tur esei un kaminda bo ta haye. La Moderna, flus pa mucha, shimis pa mucha, sapato pa mucha, La Moderna, e pakus di pueblo y e dianan aki mi debe pasa tambe cerca Benchi Pik pasobra mi tin dos cos pa cumpra cerca mi amigo Benchi Pik na La Moderna. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor, un binticinco. Ora bo ta un adulto mayor, anto bo ta sinti cu bo ta bo so. Bo ta koe bo telefon, bo ta yama un bintisinko, kombersá ku nan i bo ta yasá mesora tambe unda tin aktividat pa abo komo adulto mayor partisipá. Un bintisinko. Wing Tun Home Center ta e pakus, e lugá kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo baño, pa bo kushina, kashinan na pa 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 kushina, pa baño, pa kamber, kamanan ku asta tin un lugá di warda kos bou di e korchon, kamanan ku un shòk spesial bo ta lant'é warda bo kosnan pa bo spar espasio. Tur esei bo ta haya na unda? Na Wing Tun ku tin muebles bunita pa bo habri aña ku bo mueblesnan. Nan tin layaway plan, paga poko poko. Ora bo yega e preis ku bo ta wak nan, esei ta e preis. Paga poko poko sin interes y nan prijsnan ta special y nan ta delivery pa bo tambe. Pues bay na Wing Tun pa bo drecha bo cas pa fin di aña. Nan tin tambe weya, tur tipo di weya pa tur tipo di cuminda, tur tipo di tayo, forki, cuchu, cantidad di cos mas, tur tipo di glas pa sirbi cerbes, mixed drinks, como e otro tambe. si bo ke un cualkier otro drinks ku bo ke, shotnan, nos tin tur kos pa bo einan. Na Wintun, pasa bishita nan. Tambe Auntie Ann, Auntie Ann ta keda na Alhambra y nan ta warda bo cu nan pretzel, pretzel dog. Tambe pretzel di jalapeño, cinnamon, pepperoni, cheese, etc. Cumpra tambe den style di combo. Bo ta haya hasta bo juice di lemonade carga cu ijs bon friu pa baha e calor aki completo. Esey ta na Auntie Ann cu tin su special pa bo. Candle oil, boter kora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Zeta pa motor di auto, motor di boto, gear oil, etc. Etc. Candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequil Lottery, Bequil Lottery. Cumpra bo loteria, cumpra bo sorteo di diario, Super Four y Super Five cu Bequil Lottery. Ecotec, bakinan di sushi grandi pa bo haci limpieza den cura, benta tur sushi afo y mantene bo area limpi. Tambe bakinan residencial y bakinan comercial. Nos tine, nos bakinan ta carga mas sushi. Taco Bell, Taco Bell ta warda bo, kora bon, ku nan tin combo. Nan tin combonan, kaminda bo por kumpra bo chalupa ku bo batata i refresco, kompleto. E fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. Hard taco, soft taco, chalupa, quesadilla, flauta, tur esei nos tin pa bo aya na Taco Bell ku ta warda ariba bo. Autocar, autonan eléctrico. Esey ta e, e, e autonan moderno, autonan cu abo mester core, ta autonan di all to car. All to car ta warda ariba bo. Pa bo compra bo auto. Dolce Express, 566 3585 ta e number di telefon di Dolce Express. 566 3585. Pasa un rato cerca nan. Nan ta keda pariba di local store na Bubali. An, eh, perdon, na Palm Beach. Pariba di local store na Palm Beach. Pa abo cumpra bo pasta. Crea bo mes un pasta. Bo linguini, bo pene y bo fettuccini. Na Palm Beach. Awor nan ta habri caba te cu ora nan laat di anochi. Anto bo mes ta agrega loke bo ke y nan ta trahe na bo gusto. Crea bo mes un pasta awor na Dolce Express. Y Campeon cu tin bo pisca ta warda bo. Pisca sabroso ta warda bo na Campeon. Pa bo hasa na bo cas. Mochi di Brazil, mochi di dorao mahi mahi. Piská kòrá di plato i hopi mas ta loke nan tin pa bo aya na Kampion Self Service. Si bo yo pika temperá den su bòter, nan tine pa bo na Kampion. Banana pa bo hasa, kònkòmber chikito pa bo stoba, pan dushi ku drigidèk hòrná na kas den fòrnu. Bo ta ye kandiente, kayente na Kampion. Pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg prepará pa bo Ku hopi amor pa bo saboreá mainta trempan. Pastechi tambe i naturalmente di bebe tin juice, malta, refresco i iced tea. Pasa na Kampion, kumpra bo kònkòmber chikito, bo mochi di piská, chicheibi tambe tin, dushi piská, anchoa, mochi, hopi dushi piská. Chicheibi bo ta haye hent'é òf kòrtá na mochi. Na Kampion, bai bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Aruba, Laga nos kuminsá ku algun informe pa e komunidat di Aruba awe. Kaminda ku nos ta yanda hopi reakshon di e komunidat. Laat mi dal un slòkje awa ki un ratu asina kimi bro. Bo mesa e awa ki ta baha dushi. Esaki ta Balashi cocktail. Tende. Na salida serka nos ta yando habitantenan ku ta yamando nos pasobra ku e área aki tin hopi Airbnb tambe no. Anto tin hende ta kana, otronan ta para outo, outonan ta pasa, trùk ta pasa, etsetera. Pero tin un kantidat di mata ku a krese hasta riba kaminda. E ta bira un peliger pa tráfiko. E ta bira un peliger pa e peaton, hendenan ku ta kani banda i ta p'esei ta hasi un yamada. E área aki ta na e rant segun mi di esa liña. Anto nan hasi un yamada na e instansianan konserní ku tin plugnan ta traha. Por ehèmpel, DOW tin plug, Bureau City Inspector tin plug. Si mi no ta herá, nos amigunan di Serlimar nan plug ta mester take care di e área pariba na San Nicolas. Anto e ora ei DOW òf Bureau City Inspector ku tin plug, un yamada ta bai na bosonan hendenan balente pa por fabor. Tira un bista den Saliña Serká. Esaki ta den e área nèt den rand di Saliña. Ke men ora bo koi e res e supermerkado Noord si mi no ta herá, Noord Supermarket, bo ta bai abou direkshon Saliña Serká, Bakval. Bo ta lo promé kaminda bo ta logra bai links i e kaminda bai abou einan, einan ta kaminda e situashon ki ta ta presente y ta spera cu bosnan zorg pa manda hende bay haci e limpiesanan necesario den e area aki di Saliña Cerca. Peticion di pueblo. Tambe banda di Amsterdam Manor, banda di Amsterdam Manor tambe tin un situacion cu tambe esnan cu ta frecuenta e area ta pidi atencion p'e. Autonan ku ta pasa i autonan ku ta yega na e pida T-weg aki no tin un bista bon pa kaminda ku ta bin e kaminda di preferensia. Pasobra nan ta un T-weg, anto nan ta hasi un petishon na tambe esaki nan trabounan chikitu ku por tuma lugar vap vap òf mi no sa si hotèl mes ta dispuesto pa hasié, sino esnan ku ta Hasi trabounan den ploeg, por fabor tira un bista anto laga kòrta e matanan aki. Ta trabou di mainta pa mèrdia. Bosnan ta keda kla ku esaki e ta un bista peligroso pa tráfiko. E ta tambe un situashon kaminda ku peatonnan lo tin ku kana e banda di hopi turista lo tin ku kana riba kaminda pa nan por cruza di un banda pa otro of pa por move di un lugar pa otro. Esaki tambe ta un peticion di e comunidad di Aruba pa cu e situacion di mata. Esnan di Smart Community na Kibaima tambe ta haci un peticion na tur e e e instancianan cu ta handle cu caminda. Awacero a cay y esey a causa cu e caminda ta un desaster. E area caminda di santo etc. Anto nan ta pidi si por fabor e departamentonan di DOW mi ta kere cu ta raspa caminda pa nan bin ki banda bin dal e caminda un raspa y yene cu poco santo. Ke men poco habitante di e bario di Kibaima no por yega nan cas, por lo menos no den auto y si ta na pia nan ta capaz di trompica y kibra pia. E caminda ta esun di Kibaima direccion Smart Community. Esaki ta un bario cu FCCA a crea basta aña pasa y cas ta construi al estilo sostenibel, pero e caminda no ta sostenibel. Esey pues ta un peticion pa loke ta e camindanan banda di Kibaima pa por fabor bin raspe, basha poco santo, granit pa e hendenan aki tambe por yega nan cas sin cu nan auto ta sufri daño. Ayera ta tin un situacion caminda cu na Sabana Basora un yu a bati su propio mama te mand'é hospital. Nos colega Carlos Yedala tabata presente aya na e casnan di Sabana Basora y polis a detene e meneer e yu cobarde aki cu a agredi su mama den un forma increibel. Pues esey ta loke a sosode djaranson den kare di shetor di anochi. Kaso lamentabel kaminda ku un yu ta agredí su mesun mama, un señora di edat respetá, te ku a mand'é hospital. Un kaso lamentabel ta loke a sosodé, e bisiñanan a konta ku no ta promé biaha ku e yu aki ta agredí su señora mama. Sea e ta pidi plaka pa bai kumpra bebida òf pa bai kumpra droga. Na e sitio, polisnan a detené e mal yu aki mesora i den transporte polisial ku a yega na e sitio, Nan a dun'é un lift gratis pa warda. Pero, naturalmente, e tin ku bai duna kuenta. Aki tin un sèl ta warda riba dje i e lo mester keda pendiente di un subfiskal ku lo atendé su situashon pa loke ta e agreshon kontra su mes un mama. E problema di adiktonan den playa ta birando pió kada dia. Esaki ta esnan ku tin den e área di Elleboogstraat. I loke mi por bisa bo ta ku den oranan di mainta e chubato aki di fam Kelly a topa ku dos e polis a sèt su bril no pe sali pe sali pe sali nechi Pe sali nice. den style anto bo por mira nan kon e dos agentenan polisial aki trempan trempan a mobilisa Pa pone man ariba akinan e subfiscal ta yam'é, Aha, meneer, chef, kinan ta papia ku e hefe i e ta splik'é ariba e situashon. E guy aki a hòrta telefon di un señora òf un hende muhé, un hende muhé, un dama. Den e area di Kaya Grandi. E su fam ta Kelly, e tambe ta frecuenta den e area cu cholonan tin domina. Aparentemente, Pero nan hañ'é cu e celular? Nan no hañ'é cun'é, pero nan a reconoce cu e ta esun cu a hort'é. E a hort'é. El a ranqu'é for dje dama bay cun'é. Ke men, su descripcion tabata cuadra y nan a reconoce tambe y nan polis a bay over na detencion. Bo sa, anto e koki ta banda di e Cholder Hotel, mane bo ta yam'é, wak e Cholder Hotel pariba ei. Anto, si avp tabata goberná, kere mi, Edmondo tabata ataká tur dia e problema aki. Pasobra e problema aki e ta mira tur dia. Dies, diesinku cholder ta bende droga, ta sinta ei bou, ta huma droga publikamente, ta kibra outo di hende den parking lot i hopi kos mas nan ta hasi. Anto, bo no ta bisa nada pasobra ta bo gobierno. Ta bo gobierno. Ta bo gobierno di mep. El a pasa nan, el a wak tambe, el a wak e patruya tur koe, el a pasa nan, osea mi mi a mir'é. Anto, pero bo no ta bisa nada. Laga ku mañan elekshon pasa dun otro gobierno sinta, abo ta promé ku ta para den bentana ta grita ku tin solushon pa adikto, pa e problema di chòlenan ku ta hasi un desastre den playa. Wèl, mi kier a bisa bo ku e problema aki ta hopi grandi Aruba. E ta un situacion caminda tin bendimento di droga, humamento di droga, droga publicamente. Nan ta cu nan pipa y bou, dal nan huma, mane nada dun pasa y mi no sa con nan ta bay soluciona e situacion aki den e area, den curason di Oranjestad, den curason di Oranjestad, den centro di Oranjestad. Cholonan ta rey den curason di playa, den caya. Pa bo sa, Yahweh na ranka telefon i na keda detení. Loke pasa ta ku aki rato mes bo ta haña bek riba kaya, Patrick. Esei ta e reto mas grandi. E nan ta bira residivista, e nan ta bira konosí di hustisia. Hopi di nan ta double trouble, nan tin problema di salud mental. I ora di fiskal hopi bia ta skohe pa no sera nan, paso Prison no ta caminda nan mester ta de facto respaldo lo mester tin un un lugar pa nan pa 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 dagopname etcetera ta conoci cu respaldo a cera e e parti ey y cu consecuencia cu awoki hopi di e personanan aki of mayoria tur ta riba caya y e bo sa Rocochon a schuif e problema di respaldo ku ta kai bou dje pa sepa KPA ku tin ku atendé ku e problemanan aki riba kaya di hendenan ku hopi di nan no mag ta riba kaya pasobra nan tin schizofrenia òf nan tin otro tipo di retonan di salud mental. Pero ta un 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 situashon si ku ta bale la pena nos pone riba nos lista di puntonan importante ku nos tin ku bai atendé nos, pueblo ku nos. Pasobra e politikonan mañan ta bai entrega lista, anto nan ta bai kuminsá bin bo kas bin bishitá bo, primintí bo shel i tera. Anto ora e politiko bin bo kas, anto tin un par di pregunta mi ke bo hasié, tin un par di tema ku ta importante. Anto ora nan yega bo kas bo ta bis'é shon politiko sinta bo. Abo no a bin konvensé mi pa mi voto. Laga ami hasi bo un par di pregunta pa mi sa kon bo ta pará. Por ehèmpel, kiko ta bo plan ku nos aeropuerto? Nos aeropuerto ta chikito. Nos a nos a fia mas di mei biyon florin, 257 miyon dòler merikano. pa nos por renobá i amplia nos aeropuerto. Pero e plan ei no a inkluí e sinku hotèlnan nobo. Ke men e hotèlnan ku nos ta trahando ku ta kedando kla fin di aña ki kuminsamentu di otro aña, aeropuerto no tin espasio pa manehá mas avion pa yena e e e hotèlnan ei. E proyekto di hospital, kiko nos a hasi kuné? Nos a traha sinku hotèl. Te habri nan y ainda nos ta renobando nos nos hospital, ainda hospital no ta kla, mas ku dies aña ta renobá y ta kostando nos mas ku dòbel. Pero ful renobashon y ampliashon di hospital no a inkluí e sinku hotelnan nobo. Ora mi bisa bo sinku hotel nobo, bo tin ku tene kuenta ku nos tin ku bai importá mas trahadó pa bin traha den hotelnan y nos tin mas turista riba Aruba tur dia dor ku nos tin mas hotel. Mas trahadó, mas turista ta bai bira malo, nan ta bai end up den hospital. Nos hospital no por karg'é. Kiko ta bo plan, señor polítiko? Kon nos, unda bo ta bai haña sèn pa bo amplia nos aeropuerto i pa bo amplia nos hospital? Ya ku nos ta piando ku bo, señor polítiko, nos ke puntra bo tambe, kiko ta bo plan ku e RWZI? Gobièrnu di. Berde, gel, blou, kòrá, tur a bin i bai. Bubali Plas ta un problema keto bai i no tin solushon p'e a korto plaso. Dump, Kiko bo ta bai hasi ku nos dump? Kon nos ta bai sigui manehá nos desperdisio? Ta problemanan ku sea kua, si bo ta mep, si bo ta avp, si bo ta ppa, si bo ta Futuro, nos tur tin e problema ei. Anto esei ta konen ku nos ke skucha politikonan papia. Kon bo ta bai solushoná nos problema di desperdisio? Ke men e RWZI, awa preto, pero tambe desperdisio. Nos ta bai stop, nos a stop ku dom. Nos a disidí ku nos no ke kima, pero dikon nos di prosesá sushi? Mas hotel bin Aruba, mas turista, mas nos ta importá, mas desperdisio nos tin. Ke men, i awoki Pieter Kabi señalá un situashon di hopi aña, gobièrnunan a bai, gobièrnunan a bin, nos no ta kapas pa solushoná e problema di adiktonan ambulante. Nos tur ta papia, tur ministro ta bin papia bo, tur esun ta berde ta kulpa gel, gel ta kulpa berde, pero te awe ainda speed tin ku maneha e mesun grupo di chòrnan, anto esei ta e peligro. Tur siman tin hende nobo, tur siman nos ta topa adiktonan kara nobo, mucha, mucha ku kisas asta na skol nan mester ta, ya nan ta huma beis kaba riba kaya i ta nos futuro kriminalnan. Mi no ta sinti, mi no ta skucha, mi no ta skucha politikonan. Nobo ni bieu ta papiando di un plan kon nos ta bai ataká e problema di adiktonan ambulante den sentro di siudat, den diferente parti. Awendia e na eskina ei di di Elleboogstraat publikamente bendemento di droga einan tur hende ta pasa mira, outo di polis ta manera siego, bo sta mira ku ta bendemento di droga einan, ruim op e gai. Ruime op, e ta durmiendo den un lugá ku no mag, ta lugá di La Linda. El a traha manera un kas, eiden outo ta para slow, pita, nan ta bin ke kokaina, ke marihuana, ke piedra, bap ta kumpr'é, outo sigui kore. Drive thru den sentro di siudat. Pero si bosnan ta permitié, anto ori boso mes ta kombertiendo e lugá ei den un área di chòler. Bo tin un chòler hotel einan kaba, awor en e eskina ta ta bende droga, ke men esei ta ku ora e politiko bin bati na bo porta i bisa mi ke papia, prepará bo bo tin bo bòter di koka kola ku hopi eis, bo ta bisa sinta abi, sinta abi pasobra ami tin pregunta pa bo. I si nan no tin un kontesta bo ta bis'é, shon politiko, masha danki pa bo bishita, bo por sigui pasobra mi no ta bai vota pa bo. Pasobra awor yega momento ku nos tur aki na Aruba mester eksigí di e politikonan solushon. No bin papia mi ku e loko. No bin bisa mi, no, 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 nos ta bai si, no, no. Si bo por a fiksi, nos a fiksi. E problema di RWZI a pasa diferente gobièrnu, niun no a fiksi. Ke men obviamente dje fásil pa fiksi en ta. Awel, kon abo ta bai regl'é? Problema di chòler. Speed tin 30 aña ta kubri notisia, 30 aña ta saka potrèt di chòler. Nos no ta fiksi. Nos mester un Giuliani a la New York ku si a bin ruim op New York asi e sigur sigur te ku awor ke trobe tin un otro gobernador i a trobe New York Manhattan ta na werk e trobe. Anto e tipo di hende nos ta buskando pa goberná e pais aki. I tambe loke nos a trese ayera nos ke bolbe ripití e awe, ayera nochi nos a diskutí ku mas hende, ta yega un momento tin un hende bisa mi pero Patrick nos sistema elektoral no ta bon. Nos mester vota pa parlamento apart, vota pa ministro apart. No. Nos sistema ta bon. Ta nos ta e problema. Pasobra nos ta vota pensa, ah, hende mester bira minister. No. Nos mester kuminsá eksigí e politikonan, mi ta vota pa bo, mi ke bo bai staten. Mi ke bo keda den parlamento. Anto zorg pa nos parlamento ta fuerte. Anto si bo ke bo ta pone vak minister, bo ta pone hobennan komo minister, of bo ta pone un otro kolega komo minister, pero zorg pa esun ku haña mas voto keda den parlamento. E ora ei parlamento tin tin balor. Pasobra mira den Mike Eman ta prome ministro, Baba Herdé ku 300 voto tin ku bai kontrol'é. Kon? Kon? Mike tin 7000 voto. Kon Marlon Sneek ta bai kontrol'é? Ku Marlon Sneek no tin e voto ni. Pero si e tabata other way around awo. Imagina bo Baba Herdé ta minister president, Mike Eman cu 7000 voto ta parlamentario. Bo ta comprende cu ora Mike yam'é pa vragen uur e tin cu bini na careda bula? E ta conta pa awo. Evelyn Wever Croes tin 7000 voto, vote getter, e ta prome ministro. Ta con Ricky Hoek ta bay control'é? Ta con Marco Berlis cu su su pinda voto ta bay controla un 7000 voto? Como bo ta controla um, uh, Xiomara Maduro, Dangui Oduber, Rocco Chong. Nan tin hopi mas voto ku bo. Pero si nos a hasi na e otro banda awo, ku Evelyn ta den parlamento, otro hende ta prome minister of otro hende ta minister ku hopi menos voto kuné, pero e ta ei pa kontrolá. E ora ei nos ta bai tin un parlamento ku bos, ku poder. Pasobra abo ta bai na Evelyn bisa, señora, mi a vota pa bo, pero e gobièrnu aki ta un desaster. Evelyn ta yama nan, pone nan traha. Ke men ta yega un momento ku nos tambe komo pais tin ku pensa, rethink kon nos ke nos politica i kon nos ke pa nos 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 parlamento funciona i nos gobierno funciona. Ta konan ku por ta nos a mira e hopi aña na nos manera sin realisa ku awoki nos tur ta birando bieu, nos yunan ta bira grandi, nos yunan ta kuminsa tuma over i nos yunan ta wak diferente. Politica ta bai ku tempo, e ta desaroya. E style ku nos a konosé polítika i biba polítika den añanan ochenta, nobenta, 2000, 2010, 2020, awoki kada biaha ta bai ta kambiando. I e hóbennan ta mas krítiko i nan ta mas pendiente i nan no ta tuma un seis pun nuebe. Esei mi ta haña un bon desaroyo. Pero aki rato nos ta bai papia mas di polítika pasobra nos koleganan ta for di sede di mep. Awe, pa nos haña informashon di kon ta bayendo ku e preparashon di di lista, pasobra awe ta dia di sera lista, pasobra mañan mainta mester entregá lista, òf mañan den dia, henter dia mester entregá lista na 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 Electoral Raad, na Konseho Elektoral, miéntras ku na kas di partido, na avp tambe awe tin e partinan aki di lista, ke nos ta pendiente pa nos tende kon e asuntu di trahamento di lista ta bai, nos a komprendé ku tur partido ta den e proceso ei, tin a bai mas fácil, tin a bai menos fácil. Nos a tende caba cu tin partido di hende rabia bula afó, no ta bai mas, otronan a bin acerca. Y ainda, como cu ta mañan ta dia oficialmente pa entrega lista, ainda bo tin hendenan cu ta bezig ta lobby, cu kisas un hende por bin riba lista ainda. Ke men den e siguiente oranan, ta oranan determinante pa politica, awe ta e dia mas poderoso di e lider politico. Dicon? E dia di mas dolor di cabes. Dolor di cabes, e dia di mas poder ta. Awe Marisol Tromp, Evelyn Wever Croes, Mike Eman, Otmar Oduber. Aparentemente Otmar a keda kla caba. Ursel Arends, awe ta nan dia di mas poderoso. Paso awe nan ta caba di traha e lista y duna tur hende nan nomber. Kiko e number ta nifiká? Nos sistema parlamentario ta bai hopi riba number. Ke men e number un ta den, number dos ta sigui, number tres. Bo por ta number shen i I bo saka hopi. Bo saka voto, por tin chèns si bo no saka bo mes, Si bo no saka bo mes, bo keda afó. Un ku tin ménos por dilanti bai laga bo. Asina nos sistema Òf ta. tur mester bedank pa abo yega na bo. Ta p'esei e number Ta importante, aunke tur lider ta bisa, no, Speed, no wari ku number, hombre, amo no bota bota voto. No, no laga nan hunga abo. Pero enta asina ku ta funciona. Pero, pero, pero tambe, abo ku ta bin, bo, bo, bo mester por traha tambe pa yega na bo votonan. No ta solamente number pa bo drenta. Bo tambe mester sòru pa bo kampañá pa bo haya voto. Pasobra awe nos konosé hopi hende ku ta bisa e lidernan polítiko, ey, mi no, mi no ke bai riba lista. Pero ey, si bo gana, mi ke bira vakminister si. Vakminister. Amo bai chupa ya banda. Asina ku ta funshoná. Pasa kas pa kas, Kana bati. den solo. Kana den solo. Wanta un kop bai mama leu leu. Buska bo Bai voto. kampañá. Anto e ora bo ta bira minister, pero bo kai ku parachute, puup. Otro, Asina, asina tene ke. Asina nos tur bo bira ministro. Pero asina ta funciona den politica. Ke men, awe ta e dia ke lidernan ta sinta, e speed, kiko ta e number ku bo ta desea? Kuater. No, pero eigenlijk ami tin seis pa bo. No, no, no. Anto asina nan ta keda negosha te ora nan ta settle na E ta sinku. depende kuantu poder bo tin, bo ta pone preshon, etcetera, etcetera. Pero un kopi bo bisa bo si. Bo, anyhow, e ku keda den tur partido, nos a mira hende bandona Den avp y den mep bandona sesenta partido hopi biaha ku nan ta focus riba dje e hende ta rabia bai den pasado Marlon a bai o den pasado tambe ta tin otronan ku a a pone parada prome ku nan a haya number djei nan no a sigui bo comprende di den avp pone parada te kone jump up pasobra nan ta bai riba lista y despues nan no a koba pasobra nan a kohe number nan no a gusta e number pero lo mas e kos ta bai asina pero anyhow tin algun di nan kaba ku ya ta den kaba si tin algun di nan ta den kaba. Mane Dangui, bo ta kord'é, e ta ta asina aki ta kampañá ku su hendenan, su sòldatnan, despues el a bira asina, awèl, lei mustra bo kon nan a bula su dede atrobe. Awor nan a bula, nan bia pasá ta tin kuater dede, nan a bul'é, el a haña tres dede. Awor nan a bula un mas, el a keda ku dos dede so. Bo ke, bo ke, tene ki, anto ora bisa bo asina ki pone dos dede. Ta un mensahe ta manda pa Xiomara. Manda. Hala kita, hala kita. E kran no tabata dañá. Nan a lanta bo ku tur bo peso pone bo un banda. Pa bo sa ku bo ta biniendo abou. Ora mas haltu e number ta na skol, bo hay un tin, bo ta de braafste van de klas. Pero den politica riba lista, ora bo ta number dos, nan hala bo number tres, ta onvoldoende bo haya. Y Brevet van onvermogen. Esey ke men bo ta biniendo abou. E number ta biniendo, ora bo number ta biniendo ariba, ke men ku abo komo politico ta biniendo abou. Bo tin ku move pasobra bo no ta sirbi mas. Anto e ora ei, laga mi mustra bo kon Dangui Oduber, Danguion Oduber, biba den Kaya Mangel, ta kon yama e kaya, Kaya Musica ta kon yama e kaya. Musica. Kaya Musica? Segun mi ta Kaya Musica. Awel, awel, ku ta biba den Kaya Musica, ku su tata biba den Nayostraat, a habri su lugá ayera den Ponton, pa bo sa, a tiki pa bo. Aki ta nos team kla pa kla pa campaña y awe motor ta bay den den cinco speed pasobra awe nos ta bay den recta final de campaña. Djabièrnè awo nos ta bay entrega nos lista victorioso y nos bo sinti e entusiasmo, e energia, e sosten y e confiansa cu nos tin di nos hendenan asina demostrando e reconocimiento pa e trabounan cu a bin Ta wòrdu hasi e último tempunan aki, mi nos ta kontentu kon e kampaña ta bayendo ku e mensahe di progreso, e mensahe di prosperidat. Mi ta kere mep ta e úniko partido ku lo sa di hiba e pais aki na e nivel ku nos sa, nos so sa a demostrá. Ke men awe ofisialmente nos ta habri e nos ofisina na Ponton, un pop-up pop-up office, antes tabata kinan e iStore i awe manera ku nos a hasi elekshon pasá. Ofisialmente nos ta habri nos ofisina kaminda nos lo tin t-shirtsnan i pèchi na benta komo parti di nos fundraising. Sinku florin pa un pèchi, mi no tin e t-shirt, otronan tin e t-shirt bisí sinku florin pa un un t-shirt tambe ke men tur esaki nos ta hasi pa rekoudá fondo. E ta parti di e... E ta tin un parte, mester a sera na final pasobra bo wak e hende ta grita, Danki, danki, ke men mañan orita ke men di lista di mep, danki ta number dos riba lista. Ke men e next step ta number un. Pero esei ta nifiká ku nan a hala Xiomara ku kier òf no kier, Xiomara wòrdu moví for di number dos i mi sa ki number e ta bai haya. Por ta nan a plise ku number tres di Glamour. Celia Cruz ku mi tin un kantika ta bisa Quítate tú pa ponerme yo. Ke men awe den politika te dia di Azúcar! Hala kita, hala kita. Pasobra ta. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Ya, bo ta kòrda. Hala kita. Sí, e doble R tambe ta bisa Chubato bieu bai drumi un banda mucha chikito ta manda wo. Eigenlijk e, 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 e daño dat tin hopi forsa por a Pushe fácil, pero el a pushe sí. A pushe te que by la the way, bajé. nan di ku hopi soldado bai laga danki, pero mami mire bon ku su ku su ku su hendenan para i nan na grande. Wak ke amo ba awo ke hasta bo look ba cambia, porque taba nechi, mas nechi ku nunca ku tur bo kralchinan ta colga na bo garganta. Hopi bunita bo ta, ke men no sa warda bo E bin campaña. Taki te potretnan, e ultimo potretnan den e cargo di minister pasobra ta faltando seis siman y mane cos ta mustra y pinta ta mustra mucho bunita pa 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 Alentador. Alentador, sigurmente pa bo, pasobra ta bo ta e ministro di medida y e pueblo aki y bo por puntra bo coleganan di mep cu si ta campaña pasobra abo no ta campaña pasobra bo sa bo den ta cayendo nan ta core bo. Pero esunnan ku sí ta kampañá di mep ta bisando nos ku unda nan yega ta zundra nan dañando di hendenan ku ta bisa nan tende mi ta mep pero e situashon ta fregá tambe mi mi no ta mi plaka no ta kom rond e kos di di bo sa kita remedi di hende e BBO aan de grens a hasi prijsnan mas karo awendia hasta webo a bira karo ke men Hasta webo a subi. Webo subi, ke men webo ta skars. Ami ta gusta kome webo. Mi sa bai tres supermerkado mi Pascal ta gusta webo rubiano. Un bon ta haña. Mi ta kere na kai David Koch, mi tin ku bai kana di kura mi pasa ke galiña. Bai labe webo nan dje galiña di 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 David Koch. O asi nos por haña webo fresco, pero pa bo mira kon kos nan ta Ta kome webo di dje? Pok pok. Pok pok pok. Pok pok. Pok pok. Ke men pa bo sa. Pero shownan, esei ta parti di politico ku ta andando, ke men aki rato nos ta bai ta na dos diferente luga pa nos trese kon kos ta kanando pa loke ta listanan, kon leu nan ta, etcetera, etcetera. Tambe nos kier a a bisa bo ku awe nos kier a papia riba nos a invita Aquanet Gunn mi ta sa mi ke tema bisa e traha afsprak kuné djeso ora i mei pero a la ke keda wara pafó bo mi di bon unda Aquanet ta e ta pafó mi di bon laga e drenta no kon Pafó no se puede bisti djeso ora i mei e ta yega mi di wak ta ki tipo di politico e ta Loke ta tei masha ora masha rato pero anyhow ya e la bo sa ku a la bai un traha atrobe pero anyhow pero ta kos di tur dia. Ayer el a bai laga mi si benta riba kaya, pero no ta nada. Mi ta bisa bos despues dikon el a bai laga mi. Un ko un ko molestia, enton el a bai. Pero laga nos kuminsá pasobra Aruba ayer bo por a skucha kon un lider di mep ta karga Andy komo e salbador di Santa Cruz, como e santo di Santa Cruz. Anto, sa ta picano ora cu bo ta haya hendenan ciega, tin biaha ta bay tras di Evelyn. Bo comprende? Paso e tin, e tin hopi deuk, e, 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 e vehiculo di mep ta carga di deuk. Pa motibo di, entre otro, Corupcion, investigacion. Investigacion, corupcion y Andy Cruz den e proceso tambe den e koki. Anto e no sa ki mas pa haci. Anto e tin cu sali como lider pa busca manera di limpia nomber di Andy. Paso e ta bon bisa, no pero Andy haci bon, Andy mester ka keho e kiko. Señores, masha nechi. Masha nechi, pero tin dos kos ku boso mester tene kuenta kuné. Tur e hòrtamentu aki a tuma lugar bou na nishi di Andy den su ofisina. Pasobra Kenneth Vrolijk ta traha pa Andy Cruz i den. Koordinador dje. Koordinador ta, men su man drecha ta. E tabata fiesta den i Dios pordona mi. Pero e investigashon ta bai kana i di mustra. Na momento ku nan kohe Kenneth Vrolijk, e ròl di Andy den henter asuntu aki. Pero esei ta unu, ku el a entregá keho ku esei, pasobra ta esei so Evelyn ta papia ku el a entregá keho di kiko kiko, el a aktua mesora. Pero tin un punto ku e ta papia di dje i Andy no ta kontestá tampoko. Esei ta riba e fakturanan ku e ta paga. Andy a wòrdu bahá pa diferente kos i un dje kosnan ku mas a usa, mas a pisa pa oposishon i rais di koalishon vota kontra Andy, vota positivo pa un moshon di deskonfiansa, tabata tur e fakturanan di pago ku a bai entre otro atrobe pa nan famia, pa Cassandra Cruz, Sandra, Sandra ku ta paga seis, kobra 6000 euro pa para un kateter pa bisa bo ku su ruman hòmber ta bai papia awo, pa bisa bo ku Evelyn ta papia awo, pa bisa bo ku Rocco ta papia awo. Bo ta komprondé? Anto 6000 euro. Anto aparte di esei e ta hay un pago den banda pa ki ora ke papia ke bai pinta drecha kurpa via un kompania ku no ta eksistí. E tabata eksistí sí, pero te ku 2018. Na momento ku el a bin kobra su 6000 euro, el a sera e kompania, pero tòg e ta kobra na 2023 ainda tin fakturnan ku a sali ku e ta kobra via e kompania aki. Kimen bo ta bezig ku un fraude fiskal pisá. Anto bo ruman mes ta duna opdracht via karta, pasobra ta bisa en ta mete den plaka di SSA, e tabata firma karta pa nan paga su mes ruman. Anto ora ku yega e ora di pago, en ta pone number di kuenta di banko di mi sa Blush, ta komo yama e koi? E negoshi. E negoshi ku el a sera. E resibo ta riba, e resibo ta riba nòmber dje kompania ku ta será. Anto ora di paga, bo ta mand'é pa mi riba mi kuenta personal. Anto e konan aki ta howon fraude, korupshon den nos plaka di deporte kaminda atrobe rumannan Cruz, Andy, Sandra etc. Ta envolví. Anto esei ta un dje motibunan pakiko nan a bah'é. Pero esei e vrienden a papia di dje. Esei ta loke bosnan me pistanan siegá, mester sa, esaki ta e korupshon ku tin ku Andy atrobe. Korupshon e ta. Bo ta traha resibo, nan ta bo ta manda instrukshon, ora di paga un kompania ku ta eksistí, e tabata eksistí, pero seis aña pasá, i awor ki ora di paga e ta bai di e no tin un kuenta di banko segun mi e kompania aki. Anto e ora di paga e resibo ta riba nòmber dje kompania ku no ta eksistí. Anto e pago ta bai riba kuenta di Sandra personal. Esei no por. Pero esei ta un parti dje konan. Pero tin mas resibo ku a a pop up ku ainda Endy Croes den parlamento no por a duna kuenta. Plaka ku ta bai pa gym. Tin hende bisa no no e ta paga si pa e train e atleta profesional. E mester kontestá. I ainda nos por saka afó pasobra e resibonan ta pone riba nòmber di un kompania. Por ta awe nos señora Aquanet Gon por fasilitá nos e resibonan pa nos wak e nòmber real pasobra na Kámara di Komèrsio nos no konosé un High Performance Gym. Nos konosé un High Performance Sound di nos amigu Kofu, pero gym mi no ta parese. E resibonan ei ta esunnan ku ta wòrdu pagá. E kompania no ta registrá na Kámara di Komèrsio. E ora ta kon boso ta deal ku e konan aki? Plaki deporte trobe. Por ta bo tin un splikashon, pero den parlamento bo no a splik'é. Pero señora un felis merdia. Papia ku nos un rato, nos invitá bo. Ayera ba ko, pero awe nos tin algun prueba. Hermano, bo tin e pruebanan einan, no? Un par dje resibonan, no? Ablief? Sí, sí, ta bon. Pero kon bai? Felis merdia, kon bai? Un felis merdia, Stroba mi Speed. kampaña awe. Un felis merdia pa Patrick tambe. Um, promé ku mi bai den e pregunta ku bo persona hasi mi, mi kier a pone un statement si, ami semper ta na ora. Dus, um, No, mi ja, sa ku nan a referí mi pa mi bai sinta warda un rato, anto komo un Esei paso un dreno. invitado. Sí, mi ta komprondé. Pasobra mi Sí, bo sí, yega sí. ainda. Lo no, te nan. Mi no, pero ki den mester ta, no info. No, pero e por sosodé. Un felis atardi tambe pa tur esnan ku ta sigui boso via boso plataformanan. Sí, Speed Money ayera kaba mi a duna un inisio, nos tabata tin un kontakto via telefon. Mi a indiká ku un pregunta ku mi a hasi señor e minister, ex minister señor Endy Croes den tokante di e bijzondere subsidie, dus subsidio excepcional ku ta ser extendí na sierto organisashonnan, a paresé ku einan bo tin un high performance gym. Anto mi persona no solamente m'a pidié pa e por elaborá tokante djesaki, dus kiko tur ta ser hasí, sino a base di ki kriteria, debí na kiko e gym aki en partikular ta bin na remarka pa haya un suma. E último kuenta anual ku nos a haya tabata di esun di binti 22, anto einan e suma ta monta 73.000 florin pa aña. Es desir, mi ta asumí ku ta un kontrakt nan tin, pasobra bo persona pidi mi un ratu pasá òf bo a menshoná un ratu pasá Si por comparti recibo, pero claramente nos ta haya e cuenta anual, pero nos no ta haya e bijbehorende stukkennan, sino den calidad di parlamentario e ora abo ta haci pregunta na e minister, anto e mester sa of den e caso aki e dia e tabata presente cu e presidente di e Junta di Supervision, señor Ruiz, dus e na den calidad como e presidente di Junta di Supervision e mester por facilite e contesta riba e preguntanan di parlamentario. Pero practicamente Speed mane mi a indica boso ayera, mi ta haya si hopi straño pasobra por ehempel ora un federacion of un organisacion ta haci un peticion, bo sa cu anualmente prome cu un di november nan mester por entrega Kiko ta nan petishon pa e siguiente aña i e rekesito pa nan por bin na remarke pa haya e supsidio di SSA ta basta basta severo. Nan mester por kumpli ku vários aspekto promé ku esaki por keda aprobá. Awor den e kaso aki ta straño ku berdaderamente ora ku mi a bai den vraagpunt anto mi a bolbe hasi e minister e pregunta aki, Su persona a sa dem di murmurá bisa un un tal Maduro, pero no a haya e kontesta ku bo tabata spera. Dus a base di kiko? Kon esaki por ta posibel? Kon e gym en kuestion aki, ku por sierto mi persona tambe a bai riba Kámara di Komersio i mi tampoko no por a trese, dus e no ta registrá i mi ta asumí ora ku bo ta bini na remarke pa bo por haya aseso Na suma supstansial, laga nos pone asina, bo mester por ta registrá, e no por ta asina sin mas. Dus e ta keda pregunta sin kontesta. Nos frakshon en todo kaso awor aki, mane nos por a komprondé di e promé mandatario, awor aki den Konseho di Minister lo bai disidí ken lo bai bira e. Reemplasante di señor Andy Croes pasobra tin preguntanan cu tin cu ser haci na dje y otro preguntanan tambe cu mi persona a haci na su persona y cu na e momento ey of den e e durante reunion ey su persona no a sa di contesta. Por ehempel tambe un cos cu a preocupa mi masha Patrick cu Speed ta e aspecto di e parti di e compensacion cu e hunta di supervision ta haya. E ultimo dos e ultimo dos kuenta anual esaki a bira 96.000 florin pa aña. Pa e miembro? Pa e sinku personanan di kual e komishon ta konsistí, e hunta di supervishon. I bo sa ken nan ta? E dos Mi por bisa bo ke ta enkabesá pa señor Ruiz. Hervé Ruiz? Aha, señor. Es kasá di Xiomara? Mi ta sali for di punto di bista ei. Dus bo mes a di mi. Mi sa ku tambe tin un, mi por chèk. 96 mil pa aña? 96 mil florin pa aña. Kual. 8 mil pa luna. Primeramente e tabata, e tabata asina stipulá ku na inisio e suma aki tabata 73 mil i algo, anto lokual ku ta hopi frapant na aña 2020, kaminda nos tur a haya nos mes konfrontá ku e pandemia di Covid, kaminda ku tur fundashon mester a hala faha mara, einan a konosé un oumento. El a el a oumentá pa 84 mil florin. Dus di 73 mil el a bai 84 mil florin. Esei tambe ta un pregunta ku mi persona hasi, debí na kiko esaki ta, pasobra e kantidat di miembronan no a ekspandé, bo ta komprendé? Anto e tempu ei pasobra nos a risibí sinku kuenta anual, anto e sinku kuenta anual ku nos a risibí ta konsistí di e mesun personanan aki, pasobra e e e hunta di supervishon aktual ku ta bou ku ta ser enkabesá pa señor Ruiz a keda formá òf a ser instituí promé di yüli 2023. Dus práktikamente e grupo ku tabata kobra e suma di plaka aki tabata mesun persona durante e sinku añanan aki. Wow. Pero e señora I nan ta reuní, sorry Patrick ku mi ta interumpí bo, i tambe ku e hunta di supervishon aki ta reuní riba un base, pero na promé instante minister duna di konosé ku nan ta reuní riba un base di kada kuartal, despues durante di su disertashon, pasobra mi ta kere boso plataforma tambe a siguiel e hopi di serka, anto tabata hopi riparabel ku kada biaha su persona tabata keda bai den retorika. Dus kada bia ku su persona tabata tin espasio pa e por a duna su uiteenzetting, e tabata keda ripití esaki. Anto el a indiká e ora ei no berdaderamente ke ta fihá a base di kada kuartal, pero ku den e konstelashon aktual nan ta reuní riba base mensual. Mensual. Pero ta 8 mil elo tin pone ori pa luna pa paga, si ta 96 mil pa aña. Pa poko hende ku obviamente te kòrda un di e preguntanan di segun mi ta señor Manzur mi kisa puntra òf ta señora Gunn mi a puntra ki relashon tin ku e minister. El a keda drai, drai, drai. Anto ora ke por a wanta mas el a bisa si mane Hervé ya ta kasá di un kolega no tin nada ber ku mi. Ora paki bo pone anto? Tabata pone si e no tabata kasá di Xiomara Maduro e lo haña e funshon ei? No tòg. Bo komprendé? Si su fam tabata Gunn e lo haña e funshon ei? No. Anto e ora bosnan a sèt i esaki ta bai bira señora pa mi e problemanan di mas grandi ku Andy Croes ta bai konfrontá kuné. Pasobra bo tin un onderzoek going on den deporte i ta ta si bo bisa Speed a hòrta 10 florin e por mustra un robo riba su mes. Speed gewoon el a hòrta 10 florin. Pero si bo mira kon e minister a pone e hendenan aki strukturalmente na lugarnan vulnerabel ku e tin akseso na e plaka, awe e hendenan hinga nan man den e pòchi suku pero aba pone nan einan. Fe e momento bo ta pone un hende traha den bo kantor komo bo koordinador i bo ta bira hasi e direktor di SSA i e mes ta bira tesorero di ASU, mi mente un octopus bo a traha einan ruman awor mañana un di e mannan a bai robes. Aba pone. Dus bo ta co-culpabel y mi y awor cu señora Aquanet Gunn a saca tambe den reunion pruebanan concreto con e minister ta personalmente duna opdracht pa paga hende. Anto ami ta vraag mi mes af y. SSA ta koriendo atras ku su sifranan. Ke men ta ki tipo di budget tin? Tin un budget pa SSA i minister tin akseso na un pida di e budget ei dirèkt? Patrick, pa mi duna bo kontesta riba esaki, e forma ku e mester kana ta, por ehèmpel, bo tin e parti ku e bijzondere subsidiesnan, dus e subsidio ekstraordinarionan, esei e minister tin, si tur kos ta kana nèchi, e minister en kuestion tin ku ban bisa tin aktividat, ya. E tin un aktividat di wega eskolar. Dus a base di un presupuesto stipulá e tin ku manda esaki pa SSA, anto por ehèmpel den e kaso aki pasobra un ratu pasá Speed a menshoná un parti ku a mi ke sa un suma di mil florin a keda pagá na señora Cruz ku den e kaso aki ta su ruman muhé a keda pagá pero eigenlijk esaki mester a ser dirigí na e SSA, dus e stichting. Pasobra na final di dia e minister a entregá kaba su presupuesto pa dicho aktividat, anto e aktividat ei ora bo ta entregá bo presupuesto e mester por dilineá, e mester por splika kada gasto ku bo ta hasi ku tin relashon di e evento ku bo ta bai organisá. Dus eigenlijk pa un karta por sali kaminda ku e minister ta Bisa ku ta un verzoek el a hasi, pero e ta e ta e ta hopi straño si e ta mand'el un dia, e siguiente dia ya kaba e persona en kuestion aki ta kobra. Otro kosnan ku ku ami ta haya tòg ku bo tin ku pensa un rato riba dje, por ehèmpel, bo ta bisa berdaderamente awor aki bo tin señora Cruz ta trahando pa Gabinete Wever-Croes, pero e ta traha riba un base komo kontractant. Pero ta hopi interesante pa sa, pasobra ami awor aki mi ta uitgeleend, ban bisa ami komo gelijkgestelde, ami no por tin un nevenactiviteit zonder meer. Dus mi no por hasi un trabou banda di mi trabou ku mi ta ehersé. Dus eigenlijk no sa si den e kaso aki komo kontractant esaki ta permisibel. Esei ta promé aspekto. Di dos aspekto ta, Patrick, ku e persona aki a hasi uso di un kompania ku berdaderamente na 2018 el a stòp di eksistí, dus el a para e eksistensia di esaki. Dus eigenlijk usando esaki ya bo ta hinka bo mes den un situashon fastioso pa lokual ta aspektonan fiskal. Pasobra e ora bo ta hasiendo algo ku berdaderamente ku si e negoshi no ta habrí mas, e ora ei bo no ta kumpli ku bo parti. Bo no ta kumpli ku bo parti. Pasobra eigenlijk si ami hasi un ganashi di mil florin, mi mester por perkurá di paga e 7% di e mil florin ku mi a generá na departamento di impuesto. Dus e e e situashonnan ei ta p'esei awor un ratu pasá mi a indiká ta sumamente importante pa bo por haya sa ken ta bai bira e suplente pa e resto di periodo pasobra nos tin pregunta. Pasobra mi a hasi un pregunta tambe na minister en kuestion, ki dia señor Vrolijk a drenta den servisio di SSA? Mi a haya komo kontesta un di òktober 2023. Pero den mesun rosea tambe mi a hasi e pregunta ku Hunta di Supervishon a hasi un análisis, nan a hasi un investigashon, anto pa minister por a duna di konosé den ki periodo e iregularidat, e malversashonnan aki a tuma lugá. I komo kontesta, no ta Gundy, ta sino minister, eks minister, tabata na palabra i el a indiká ku a konstatá malversashon desde mei 2023 te ku 2024 sèptèmber ora ku e dos resibonan aki a bira konosí. Pero na mei e gain ta ainda. Ta na òktober lo kuminsá. Awor Patrick, danki. Ta p'esei ta sumamente importante pa nos haya sa ken ta bai tuma esaki over. Pero e ta tambe ku nos komo parlamentario, komo representante di pueblo, nos budgetrecht ta sumamente importante. Ta p'esei ami a profundisá den e kuentanan anual, pasobra bo tin un stichting ku tin ku perkurá p'e fondonan ku ta ser mandá pa e e fundashon, e stichting aki, e sumanan aki ku tin ku bai pa tur e federashon aki, e tin un meta pa kiko e ta. Awor si bo konstatá sierto kosnan ku no ta kla pa bo, Patrick, ta bo deber. pa bo por puntra y haya claridad y pa bo por deduci den e caso aki. Pasobra mesun cos tambe mi a haci un pregunta, mi ta bisa ok, e e e meneer e meneer Vrolijk aki berdaderamente a acepta, el a pidi pordon y a indica cu di un suma di 158.835 florin cu su persona a malversa, pero e realidad ta diferente. E realidad ta kela malversá mas ku esaki. Claro. Pasobra e 7788 ku el a malversá dor di bruha den token, tambe el a paga bèk. Ke men na final di dia nos mester ta habrí i nos mester ta honesto i nos mester papia bèrdat. Bo ta komprondé, Pero Patrick? señora, Esei ta. mi no por kaba di imaginá mi un minister, un minister di enseñansa ku tin Tanto trabou, tanto reto, anto abo personalmente ta manda un karta kompleto pa SSA bemoei bo mes den pago di un MC? Algo no ta klòp. Un mi ta magina mi un minister ta manda un karta pa SSA bisa ey tende ta bai tin un evento eskolar of di kiko di sport anto nos ta gradisi bo pa bo sostene e proyekto aki. That's it. E presupuesto, e handeling ku ku e kompania di zonido, e handeling ku e señora ku ta bai hasa pastechi, esei no ta des ministers. Ora ku abo ta bai bemoei bo mes den un kos asina, Micro. Micro operacional, bo ta bypass e directeur di SSA, bo ta bypass Hervé cu de voorzitter, anto ora mi bay mira, ta pa bo mes un ruman, hermano, bo tin un pia den cel caba, bo tin un pia den cel, pasobra e hues ta puntra bo, kico ta bo interes? Dicon? Anto e ta e ta mustra mi awoki y mi a comprende si cu Landsrecherche ta bezig, nos tin confirmacion cu ayera mainta ta tin interrogacion di hende na Landsrecherche pa asunto di fraude den deporte. Mi ta spera cu y mi ta sinti pero mi ta spera tambe cu e hendenan ke bay purba dek e ko di Kenneth Vrolijk e ko a los danki na nos mes 24 ora den enfoke a los eso si no na pasobra ya nan hasi afspraak y paga bek caba. Si mañan Aquanet gone mester horta na sera bo. Pero sowieso Pero sowieso esakinan no bo por pag'é bek. Esaki No. pa- sowieso e tin ku paga bek, pero esei ke men ku e parti penal ta kai afó. E ta e tin ku kana su Pasobra di kastigo. Besaril tampoko e ta bai kai afó. No, p'esei no, e kaso E kaso proceso ta bini penal ta largu. sigui. Awor Ke ki men ta. si bo no a laga di Besaril kai, bo no por laga esaki kai tampoko. Pero awor ki esaki a sali ta resulta ku no ta e e pida ei. No, no, el a falsifiká mi firma pa 7000 florin pa pa Discovery Travel. No shon, un ta esei so a sali. P'esei su tras a sali tambe esun di Sandra Cruz. I awo ta bin ripará, i si mi komprendé bon for di lokual señora Aquanet Gunn ta konta, ku e minister tambe dado momento su storia no ta kuadra. El a bisa ku Kenneth Vrolijk a kuminsá traha promé di òktober. Ke men den un aña ya e mucha ke hòrta kaba, den un aña di tempu. Pero den mesun papia e ta bisa no, e fraude kuminsá na mei binti binti tres. Pero bo tira kuminsá na òktober tòg? Ta ken a hòrta na mei i ora anto? Òf bo a bisa robes? Òf bo sa me ki dia e kuminsá traha? Paso loke tambe ta frapant ku e mucha hòmber aki ku awor ki tur hende ta papiando di dje no ta nada mas i nada ménos ku e yu di e kasá di minister president. Ke men e ta friends and family duro duro i riba tur potret e ta para ku Evelyn ke men so falta pa Evelyn neng'é tambe ken konosé en ta su yu. Pero pa kasualidat esaki den el a trabou no den Kokolishi el a top'é. El a bisa el a bisa den parlamento ku nan a puntr'é pero ki dia e kuminsá traha di ami no sa Ami sa ta ta tope den Kokolishi. Ke men ku otro palabra Ke men no sa A nos juist. tur nombrashon ta pasa ministerraad. Pasobra mañana ta nombra un Baba Herdey tambe mañana ta nombra un Dowers e den. Den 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 kokolishi Anto bon sa. Bon por. Ta ora bo ta perde kokolishi bo wak. Sa. Koe loko. Koe loko señor. Anto bo ta kere bo yu nan ta tuma na trabou. Ah mi no sa. Eh, ke men en pasa ministerraad mi ke men dado momento e e e loke si mi ke bisa señora Aquanet Gunn ta ku mi ta sinti mas i mas i fo ku e komunidat Anke ku ta na final di e periodo aki di parlamento, pero e komunidat ta bira masha orguyoso di su parlamentarionan, pasobra bo sa pareko. I aki ta demostrá si bo tin un bon parlamento, un parlamento krítiko, i dikon mi ta bisa dikon parlamento, pasobra awo ke e kòp bòlta, awor Rais ta president, i Rais no ta bai keda siña mi reunionnan, pasobra si tabata mep. Edgar Vrolijk lo no yama reunion. Pero awor ki Kamper vina yam'é. I ainda por yama reunion pa e siguiente minister ku ta bira su di deporte, Invalder of Valster of ken ku por yam'é. I esei tampoko mi no komprendé, señora. Ki dia e koki ta gata in werking? Parlamento a pasa un moshon di deskonfiansa. Kiko ta e ruta? E moshon i ta bai gobernador? E ta bai gobernador, anto e ora ei gobernador na su turno, pasobra den e kaso aki Si nos kompar'é ku lokual ku a sosodé ku eks minister Glenbert Croes, den e kaso aki e a entregá su retiro, anto e ora e gobernador a dirigí un karta pa parlamento ku karakter di urgensia, anto pa parlamento e ora ei por duna su sentimentu òf su standpunt relashoná ku esaki. Pero den e kaso aki parlamento a retirá konfiansa for di e minister di deporte, dus awor aki ta keda na gobernador pa ratifiká esaki òf ta keda na su diskreshon kiko e ta hasi ku esaki. Pasobra tambe nos por a sinti ku durante di e reunion nan a algun kolega a bin hasi òf a menshoná kaso di hurisprudensia di tokante di un eks polítiko den felis memoria, di kual tambe mi ta bisa bo por menshon'é un biaha pero laga e difuntu deskansá. No keda ripití nòmber di e difunto. Dus, mi no sa ki direkshon e ta, pero en todo kaso, awor aki e proseso ku tin ku kana no tin ku pidi Parlamento mas, Parlamento su posishon, pasobra ta Parlamento a retirá konfiansa for di e minister di Deporte. Pero gobernador mester mester dal un tiki nitro si, pasobra as we speak, Bo laga e hòmber muchu largu, e man ta keda den e pòchi suku. I tin desishonnan ku ta bai sigui kai pasobra nan tin manera un ansha di morto pa kampaña i pa gasta plaka. Ke men si si gobernador no pasobra mi ta sigur nan ta bai hala Andy Cruz un banda, nombra un otro hende ku e kartera, e otro hende lo no ke mishi ku e kartera pasobra e kartera ta na kandela, ta bou investigashon. Ken ku bai ku awoki ta lansa e shasha mesora. Ke men. Pero no no por ta asina tampoco cu bo ta laga e cos keda den idle. Ainda Andy Cruz saca potret, no, ma cabi firma pa mi bay riba lista. Den, Hopi- den bestuurskantoor Den sinta. bestuurskantoor, bo no tin trabou mas, mucha homber. Bo ta kita fe trabou. Busca un man, camin di cas. Bay na job center, skibi bo nomber pa bo busca trabou. Y bay pueblo, wak si e pueblo kita bay confia bo. Pa bolbe na bo, vota pa bo, pa bo sigui enrikesé bo famia. Pasobra esei tin prueba ku bo a hasi. Preto riba blanko. Ni pa hòrta boso ta sirbi. Pasobra Sandra no mester a pone mes e logo di su negoshi ku a sera. Si el a di skibi Sandra Cruz, ma para MC Pagami, nan lo a pag'é tambe pasobra ruman e ministro. Pero Ba bo mira ku asta pa ladron bo tin bai skol. El a bira bai pone un logo, usa un kompania ku ta será, awor bo a hinka ruman den problema, bo mes den ta watch bo pasobra bo ta bezig ku ontduiking di belasting, bo ta bai haña bishita un djis di deurwaarder ku naheffing ku tur kos. Bon, pa esnan ku no sa, den kaso di belasting nan por bai sinku aña patras. Ke men awor ku dokumento kuminsa sali ku bou di gobièrnu aki SSA y otronan tambe, Lotto, tur ta paga Sandra Cruz den banda pa MC, bo ta bay haya belastingdienst ta bisa ok, laga mi mira tur e recibo nei, laga mi haci un inval den SSA mira cuanto placa bay pa Sandra Cruz, anto bay bek na Sandra puntra unda bo a declara esakinan na impuesto, bo a cobre zwart, awel bo tin cu paga belasting riba dje y ta bin un multa y nan por bay te cinco aña, kimen Andy Cruz no a haci su ruman muhe un fabor, segun mi. El a hinka e ruman muhé den mas problema ku el a yud'é. Pero tin biaha hende ku tin norma, ku tin balor i ku tin fatsun, hopi biaha ta realisá nan mes ku ami no por duna mi mesun ruman un trabou. Pa bon ku mi ruman ta, bo por traha ku tur otro hende, mi ruman stimá, pero no ku mi pasobra e no ta mustra bon den persepshon pasobra ami ta usa plaka di pueblo. Anto mi no por usa placa di pueblo pa un famia. Mi ta prefera duna Speed of ken otro cu ta cu tambe por para MC, pero abo mi ruman stima miho no. Laga un otro ministerio tuma bo. Pero esaki ta un famia asina golos cu nan so ke tur cos pa nan so. Anterior bo ta ña bo di e tipo di problemanan aki cu a bira un berguensa pa e partido na mando pasobra ta un caso di corupcion tras di e otro. Antes ei cu ainda Aquanet gou no haña ful e dossier. Awor ta ya rekening nan a mira kila bisa hepa tin par di kokinan ta kuadra i e minister no por a kontestá. Pero awor mi ta sigur ku ta bai hasi mas pregunta. I i i drenta mas den e diskushon pa mira kon ta bai yega na e detayenan ku falta den e forma kon nos ta atendiendo ku e plaka di deporte. E e e liña kòrá ku ta kore ta pakiko tur dia nos ta mira muchanan ta pidi plaka riba kaya pa deporte, siendo ku tin nuebe miyon a bai pa deporte. Anto awoki E parlamento ku nos tin awoki ku ta hopi mas kritiko i ku tin hopi mas poder dor di e kambio ku rais, awoki ta bin ripará ku e nuebe miyon no ta yega na e deportista, e beisbolista no ta mir'é, e futbolista no ta mir'é pasobra nan ta hòrt'é ai ariba. I ta otro momento pa nos investigá i tur hende ku a hinga nan man den e pòchi suku no mester solamente pag'é bèk, esei tambe, pero mester bai será i haña un kastigo. Pa e tur e muchanan ku ta para soda nan kurpa tur merdia, tur atardi pa pidi plaka pa deporte. Nos tin aki nan tal informashon ku ta drentando ta bisa ku e High Performance Gym aparentemente ta un gym ku ta situá na Wayaca. Anto e nòmber no ta klòp ku loke tin den e relato finansiero. I den e kaso aki aparentemente doño ta studia riba e materia, señor Maduro, ku ta menshoná, meneer Maduro, i tur atleta ku ta forma parti di selekshon na Aruba por train den gym i haya konseho pa drecha nan forma físiko pa e deporte spesífiko dor ku e persona profeshonal e ta train e hendenan. I pero einan bo ta pone ku bo ta lanta sospecho na momento ku e resibo of e nomber dje kompania kaminda e plaka bai i ku ta wòrdu aparesé den esnan ku mester kontrolá ku ta parlamento, ta resultá ku e nomber no ta klòp i no ta registrá na Kámara di Komèrsio. Esun di Sandra ta registrá na Kámara di Komèrsio pero e ta mustra ku e ta será. Pero esun di High Performance Gym no ta aparesé den Kámara di Komèrsio i e resibo ei ora no ta klòp. Ke importá e e e kos ta tuma lugá eventualmente. E tegenprestatie, pero e compania ta fantasma. Anto esey tampoco no ta bon. Bo mester tin un compania inscribi na Camara di Comercio. Si ta Headlines Group, por ehempel. Ta Headlines Group. Ta Headlines Group, su cuenta di banco, Headlines Group Banco. Y Cuenta mane Sandra bo ta pone Blush bisa kiko, anto bo ta paga Sandra di bo su cuenta personal. Y ta bin e pregunta di señora, con bo a yega na e gym? Pasobra por ta e gym ta masha bon, por ta e ta e miho di mundo, ta bon, ok. Pero di splika mi kon bo a yega na gym. Bo a saka un, bo a buska tres oferta, anto e a sali e miho. Tin mas ku tambe ta hasi e trabounan aki. Of ta un gym so tin Aruba liga na mep, anto e ta haña tur kos. Esa e pregunta. Pero si bo por bin demostra ku no, nos a hasi un lisi, un un aanbesteding, anto tur hende a partisipa, esaki a resulta e miho. Nos tin niun problema. Pero nan no por a contesta esey, pasobra nan sa ku ta pa parachuteer un un gym. Anto e bo ta baña bo den tipo di pregunta parlamento asi, bo ta nan nan derecho, hasi bo pregunta. Pero ora bo cuminsa stotter y bo no por contesta of bo ta bira, bo ta core pa contesta, e ora ta duna indicacion cu tin conan cu kisas no mag di mira luz di dia. Pero mientras tanto, señora, bo tin algo mas? Paso nos tin kori. Sí, sí. Den e caso aki pa mi por finalisa e parti aki, biniendo bek riba e cuenta anual, spit cu bo cabi ricibi informacion, berdaderamente kisas e nomber no ta corecto, pero ora cu bo ta entrega un cuenta anual, claramente na SSA, esnan cu ta di Junta di Supervision, Tin ku profundisá, revis'é, wak eventual kosnan ku no ta kuadra, anto asina pa e accountant ku ta atendé ku kuenta anual por hasi e respektivo kambionan. Pasobra akinan nos ta papia di for di 2016 bin ariba ta e mesun kompania ta hasié. Dus kosnan asina I bo m'a mira mester un ta suma hopi kuantioso tambe. bo mester ablief? M'a mira un suma Sí. kuantioso pa accountant. Sí, bo mester ta hopi, esei tambe ta un dje preguntanan ku mi a hasi. Wow. Dus i a haya komo kontesta ku esaki tabata tin djaber komo deskundig advies na e federashonnan i tambe pa nan por a bin ku uniformidat pa lokual ta e aspekto ku nan mester a entregá na relato finansiero pasobra tur esnan ku ta hayando supsidio Ongeacht e kantidat i respekto e kantidat ku nan ta risibí, nan mester por entregá un financieel verslag pa asina e ora nan por kumpli pa e siguiente aña nan por bin na remarke pa haya tal tal kos. Pero si bo permití mi tòg un rato, si mi por hòrta dos minüt di bo. bosonan. Mi ta kere tòg ta sumamente importante, no? Den e kaso aki, esaki ta promé bes ku di for di un fundashon parlamento, mi ta papia awor aki pa mi, den e konstelashon ku mi ta, ku nos ta risibí kuentanan anual. Pero esaki mester bira tambe un prosedura kaminda ku parlamento mester por risibí tur e kuentanan anual pa asina nos por hasi nos respektivo trabou na e den e fundashonnan aki. Paso praktikamente kada un dje fundashonnan ku ta keda instituí ta risibí plaka di pueblo. Anto e ora ei parlamento na su turno mester por hasi uso di su derecho di su derecho pa por controla y vigila cu e suma cu ta keda disponi pa bay na un of otro fundacion tin ta ser usa manera debe ser y esey tambe den e rapport di ARA, ARA a menciona e situacion lamentabel of e situacion serio pa locual cu ta trata e cuestion di fundacion. Pasobra mi ta kere e next in line tambe lo ta sumamente importante pa nos por haya cuentanan anual di Arubus. Hopi bon. Enton diferente cos cu mester bay duna cuenta riba djele. Hopi mes. Hopi, hopi, hopi. Pero Anyhow, danki pa informacionnan awe y nos ta keda Danki de pendiente. bishita tambe. No bay rondó. No, no bay largo, bay rondó. Bay Bay rondó. rondó. Sí, pa nos wa, pa nos wabo pronto. Bon, bon, bon. Anto keda skerpi, señora. No, mi ta skerpi, anto mane bo a bisa ayera mi ehm, mi parti Sandom a sali. Ese. Eh, mi ta hopi orgu- Machete! Mi ta hopi orguyoso Ta- den esei, ta mi prima- welo ta dominicano, Ta- berdad? Ta prima di, ta prima di Alao ta. Al lado di San Pedro de Macorís. Pero masha danki y claro cu una bes cu mi tin e deber pa por informa pueblo kico ta sucediendo, mi lo haci tal. Bueno, e ultimo pregunta, kico ta e number? Mi no por bisa bo ainda pasobra practicamente no tin number ainda. Awe nochi nos lo tin un contacto, un partijraad, anto n'e momento ei esaki lo bira conoci. Awor. Pero e unico cos cu mi por bisa bo si cu mañan dies ora y mei nos lo entrega e lista. Ok, Di cuanto señora. hende? Ja, esei si bo bisa. Tampoco No mi bisa mi ta ken cu djis bisa mi cuanto. Cuanto? Mi, mi no por bisa bo. Pero De- mas o menos. Wak, Kico ba eh, tene eh, den wandelgang di mas? Eh, mi mes, mi mester ta hopi honesto cu bosonan, ami ta candidato, ami no ta forma parti di e directiva. Si, pero bo ta tende. No, pero Dies, wak, ami no diesinco, ta hende ku binti. ta spekulá. Ja. Anto pa mi no duna informashon ku mi no ta sigur di dje, anto mihó bo karga un tiki No, no, no pasenshi. pega virus di, di Evelyn, por favor. Ah, no, Speed, ah, no, Speed, nos konosé otro di tempu di skol, bo sa. I no, nada un kambia, ma keda mesun kos. Nada un kambia. Nada un kambia. Pero danki, danki. Danki, danki. Señora Feliz Aquanet tarde. Gun, te awo number Ki numero señora tin awor? Dos a taba. Dos. Dos, porque de move ya nada. Move. Enta Xiomara, no? Aki de, de un partido mas no tin Fania All Stars ku quítate tú pa ponerme yo. Oh, Aquanet Gonda bisa mita di Dakota y sangre dominicano ke men. Jackie minta move. De aquí no me muevo, señores. Sancocho kuné. Ke men. Premio, nos ta bay continua Pero pasobra na cas tin di partido cos- sí. No tin huma blanco ainda na cas di partido, pero asina mes tin un guy cu shirt preto para eyfo, Ta ta kima warda basta ki rato. ora, ta kima basta rato, bo mas tempo, pero e ta wardando, wardando bo wak ki ora e huma blanco, o huma berde, Berde. lo sali for di e schoorsteen di Mike Eman su cas di partido. Adelante mi amigo Leo Herman, papia cu nos. Da Danki Patrick, danki Speed sigur nos ta biba directo aki dilanti di cas di partido di avp. Manera bo stan sa Patrick cu Speed no lubida laga nos djis bay un rato asina aki den e trayectoria un poco di avp con el a cuminsa diesdos ocho y despues el a bay diestres y despues el a baha nuebe y te cinco. Esei ta signifiká ku tin un reto grandi akinan na kas di partido awe. Dikon? Pasobra e último, nos ta bisa e lista di númeronan ku nan a trese, e último dosnan no a resultá. Entonces esei ta signifiká ku awe tin un kibramentu di kabes neki trasnan ku ta kas di partido di avp. Mike, señor Mike Eman tinele komo lider di avp tinele un tiki, awe e tinele, e tin un reto grandi pa bai pone kada number na kada hende. Dikon nos ta bisa esaki? Pasobra no lubidá ku bo tin, pa mi no usa palabra bieu, pa mi no insultá ningun hende, pero lokual ku mi por usa ta si mas eksperiensia tambe a bin bèk, nos ta bisa na kas di partido di avp, dus ku a bin bèk riba lista i bo tin e yònnan. ku tambe sangernan fresco ku tambe kier ta riba e lista y e number ta masha importante mes. Dus con esaki ta bay funciona si nan ta bay pone un mas cu experiencia y despues un young asina ey dus un si un no un si un no. E ta hopi interesante kiko ta bay sucede como tradicion di Aruba manera bo sa Patrick awe un dia prome cu entregamento di lista semper e anochi of e tardi no tin ora. E partido ta hasi un konferensia i ta publiká òf ta menshoná e personanan ki numbernan a haña promé ku e entregamentu di lista ku ta mañan djabièrnè na senso. Dus awe e trabou ta grandi kinanan. E ta hopi interesante pa sa, mi ta duna djis un ehèmpel, manera Wendel, bo no sa ki number e ta bai haya, bo tin un Stephanie Sivinger ku ta yu di Benny Sivinger, no sa ki number e ta bai haya, kon ta bai mantené esaki, nos ta wak sigur un Mike de Meza ku ta un kandidato di San Nicolas fuerte, pero den ultimo simannan mi ta wak e ta hopi keto, no ta wak ningun moveshon, nos no sa si e. Nos no tin un idea si el a haya sa un idea caba di ki number e ta of algo, pero un cos nos sa si Patrick ta cu ahi tras ta tin un lider di partido cu ta señora Mike Eman tin un reto awe y ami mes no sa con bo ta wak Patrick. Ami no, ami ami mi tambe ta ahí tene. Pero pero ami tambe ta ahí tene meneer. Bo ta bay awoki, bo ta bay habri e porta, pasobra e porta no ta na lock. Bo ta bai den nan, bo ta habri porta, bo ta puntra pa Mikey man live. Ken ta ku bo cameraman? Ken ta ku bo Marco? Of ken ku ta? Bo habri porta, bo ta bai paden, bo ta puntra e, bo ke sa kon e situacion ta ku e trahamento lista. Yega bati porta ruman. Esei ta nos trabou, bai trankil. E den nan no ta kore bo, nan no ta tene bo. Lansi Sergio no ta den. Por ta bo bai miembro Lansi Sergio pero na sede mep pa diferente motibo. Pasobra nan ta buska nan carnet of nan ta bai pa buska Andy. Pero for de rest bo por drenta den trankil, bati na e porta. Gewoon, bai awor aki, nos ta warda bo. Kusa kana bai, pa nos wak si Mike Eman ta den, bo ke papia ku Mike Eman, kon ta ke trahamento di lista. Bai p'e i ki ora e lo anunsiá su lista. Sin miedu, kita ko, Awor, bai! den e kaso aki, Speed, permití mi ora ei, laga nos drenta den kas di partido ku ta di avp, nos ta bai wak si nos por haya e lider di partido avp ku ta señor Mike Eman. Laga nos habri porta pa mi kolega Benny, pa asina por drenta. Nos ta drentando señora Montari, señor Mike Eman? E no ta ei. Ok. E den e caso aki, den, den, den e caso aki Speed, nos ta ser informa cu señor Mike Eman no ta na cas di e partido di avp den momentonan aki. Dus esey ta significa cu probablemente e lista lo ta cla caba of E lo ta na cas ta kibrando cabeza, Speed. Well, e ora un di modo un di modo hasi mi ruman. E ora nos ta keda warda. Nos a purba. Ke men aki rato Marco tambe lo bai di un otro sede pa bai atende ku nan tambe por traha konta ke lista. So e pueblo ke sa nos ta prome den notisia mi ruman. Asina nos a traha ke men. Yega yega bai paden, Yega kla. blok ruman. Asina ta. A I bo wel, tin kur, i bo tin kurpa pa wanta slak, no tin problema. I bo tin un polis ku bo no hori. Pero Leo, nos a keda pendiente di bo danki, Benny, no? PTJ. Benny ta PTJ. Danki pa bo, bo kobertura i nos ta keda pendiente pa kualke informashon for di e kasnan di partido, pasobra awe ta e dia ku e lidernan ta prepará nan lista. Mi por naba un kos tentativo ku ta bayendo rònt, pero mi no sa si ta bèrdat. Bo ta komprendé? Kiko ta bisa? Por ehèmpel, ta bisa ki nan Mike Eman number un, Mervin number dos, Wendrick number tres, Arthur number kuater, Stephanie number sinku, Mike de Meza number seis, Clifford Heiliger number shete. Esei ta e top seven. Esaki ta loke ta mandando rond. Nan a laga sona e cosa fa? Bon, aki esei ta shete, despues ta bin ocho. Despues ta bin ocho ori. Pero den un siguiente gobernashon, si tin koalishon, keremi e ta bai tin nuebe minister. E kos ta mustra. E ta mustra. Tur esei ta bira e siguiente paso di diskushon ku nos ta bai trese. Ke ripití un bia mas, ripití. Loke nan ta duna. Loke kaya ta papia kinan, no? Sa ke no ta di Mike Man. No, sa ke ta kaya ta bayendo rond, mandando rond aki. Jesús, pa mi tambe aki. Te aki. Mike Man number un, lider di, lider di AVP. Mervin Wyatt-Ras, segun un kaya ta papia. Por ta bira, por ta asina, por ta no ta asina. Mervin Wyatt-Ras number dos, Wendrick Cecilia number tres, Arthur Dowers number kuater, Stephanie Sivinger number sinku, Mike de Meza number seis y Clifford Heiliger number shete. Y despues bai abou mi no sa. I Mervin ta bira e mentor di Wendrick. I Arthur ta bira e mentor di Stephanie. I de mes ta bira mentor di Clifford. E ta, e ta un strategia si. E ta un strategia. Segun mi esei ta un koko nan mester pensa E ta malo hopi si, riba no? dje pa pone un balans entre experiencia i e hoben. Pero hermano, e no ta, Elise no ta malo. Asina aki. No, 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 e ta malo. E no ta malo. E no ta malo. Ta kere ku hopi hende ta expresando Despues bo tin ku tambe, eh, eh, Mervin amigo- tin ku hay un chance pa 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 bai mas den halto. Sí, Hart tambe a mester riba lista aki despues, number ocho por ta. Eh, mi no sa ke mas ta bin, ke mas tin. Tin meneer tambe ku ta um, eh, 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 gai Germán ta? Esun ku ta un gai special den den kuida hende, den den um, verpleegkundige. E ta di Si ku mi tanki Lane, tanki Flip, nan a lans'é pa ku di. Pero nan ta bisando ku Jennifer Arends Reyes ta bin bek. Ta bin bek. Esei nan ta bisi for mi, no sa si ta bèrdat, pero. Ah, kos tambe, e nos amigu Marlon Snake. Marlon Snake tambe ta mira ta kampaña duro. Soldat di di di. Ta mira ta kampaña, dus. Ruman, awe bo ta bai haña Number un, Mike Eman, number dos, Piet Andrade, dos A, Patrick Pascal, dos B, Elizabeth Guanipa, dos C, Aladel. Asina ta bai, so tur hende ke ta un ku dos. Pero ta un hende por ta number un, un hende por ta number dos, un hende por ta number tres. I pero esaki ta un problema ku tin den tur partido grandi specialmente awe. Nos no sa si Marco ta kla kaba pa asina nos por haña e prome informashonnan tambe for di Papilon. Nos a kabi sali un rato for pasá for di Kaya Avenido Alo Tromp, kaminda ta e sede prinsipal di e kasi partido kolor bèrdè. Pero na otro banda nos ta tambe nos tin ya kaba e promé imágennan kaba drentando for di sede di mep i esaki ta na Papilon na Santa Cruz kaminda ku tambe Switch pa mi, switch pa mi. ta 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 pendiente pa asina nos por haña informashon di kiko kon kos ta e banda ku trahamentu di lista. Probablemente no ta eiden nan ta trahando e lista, pero Eiden a anunsia si. Esaki ta aki ta kaminda ku awe tardi awe nochi lo anunsia e Kiko ta bay bira e lista, bo mester tur partido ta yama nan lista e lista victorioso. Kiko ta bay ta e lista victorioso di e partido prestigioso Movimiento Electoral di Pueblo. Loke a resta pa bay riba lista, paso un par di nan ta sospechoso, otro nan ta tin fraude, otro nan ta deteni. Un ta haya chance, mas chance ku otro. Si bo ta yu di Betico, mane bo haya bo den un problema, un mul, un but kaba, nan ta saka ofi partido. Mesora, manda bo karta di retiro, mesora, mesora. Otronan ta bou di investigashon, keho entrega, Marisol entrega keho. Pruebanan palpabel ta bini riba mesa. Di, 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 di nepotismo sigur. Mi sa ainda si bo bo papia di Algo ilegal, pero nepotismo, duna bo meu ruman opdracht pa pagu'e ta nepotismo. Pero hermano, bo ke men si e negocio a cerá, anto opdracht ta bai, e no ta, e no ta, e no ta malo? E ta ontduikmento di belasting. E ta, e ta, bo ta Fraude fiscal. Bo ta fraude fiscal. Anto tur esei tin prueba, pero e, no, e ta bai riba lista tog, paso el a traha duro pa pueblo. No, e no a traha duro pa pueblo, el a traha duro pa su rumannan, pa su famianan. Anto esei no tabata e afspraak ora ku a opta pa drenta den gobernashon, pero I tin hopi plaka ke disparsé. Hopi plaka bou su nanishi. Mientras tanto a la prepara Brian pa mi, pasobra nos tin Hulanda tambe kla, nos ta kubri tur politiko na Aruba, pero awe nos tin kobertura tambe for di Amsterdam, Hulanda, ku un politiko Ku a anunsiá ku e no ta bai e elekshon. Elekshon mas. Elekshon aki. Pero no move, keda bo ei mes. Pasobra mi kier a bisa bo mesora ku Off Lipstick and Heels Fashion Aruba ta warda bo pa bo bisti bon. Pa bo bisti bo bermuda pa bo bai lamá. Bo zwembroek tambe nos tin pa bo. Bo bikini. Tur esei nos tin pa bo na Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. Pasa, pasa un rato, pasa un rato, bin cubra bo paña pariba di los cafeteros, e na Tanki Leender den Pida Mole einan e ta situa. Drenta, cumpra bo pechi, cumpra bo blusa, cumpra bo short, cumpra tur bo pañanan, cumpra bo jeans cortico y jeans largo pa bo luci, cumpra bo termo, tur esey bo ta haye na unda? Na Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba, cu ta warda riba bo. Bin ora bo pañanan, akinan bo ta e pañanan pa bo lusi, ku ta sèt den bo kurpa nèchi nèchi pa bo move tur kaminda. Bermudanan bunita aki, ah. Kiko mas bo ke, bròder? Nos ta warda bo. Badpak, bikini i hopi paña mas pa bo bai lamá. Bo por bisti riba e bikini tambe, bo mester un paña, nos tene pa bo. Pasa bishita nan pariba di Los Cafeteros. Einan e ta situá. I Primito Pest Control ku ta e raton matadó, flit paden flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá i esei ta na Primito Pest Control. Bo mes ta kumpra e bòternan aki, bo mes ta spuit i bo mes ta kaba ku e problema di insekto na bo kas. Bishitá nos, nos ta kla pa yuda bo. Kooiman, material di konstrukshon. Shete pa shete nos ta habri, shete di mainta pa shete di anochi, djadumingu nuebe pa dos. Pa kumpra tur loke ta material pa bo arma bo kas paden i pafó den e temporada di fin di aña. Pasa na Kooiman, nos ta warda bo. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku e restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. Pasa bishita e restaurante di Wine and Dine, Café de Plaza, Ke Pasa kinan den Wilhelminastraat, Surfside Beach Bar, mas pabou Bandi Hotel, Sopranos, Fishes and More i hopi restaurant mas. Tambe Tango i Salt and Pepper. Bo bai tiki mas pabou, bo ta haya nos amigunan di Hadicurari, Mumba, tur ta warda riba bo pa bo kome dushi n'e restaurantan di Wine and Dine. Airtec tin bo airco, airco nobo bo ke, kalor insoportabel aki ta airconan di Airtec so por bring'é pa bo. I pasa na Curistad dos, buska bo airco Cool October! Airco ta bai na prijs special. E airconan cu bo ta buscando e gri y nos ta deliver pa bo tambe gratuitamente. Djis yama nos 583 9944 y cla bo ta. Apex tambe ta keda na Barcadera. Cement fresco fresco empaketa na Aruba. Pa bo traha bo trabou di construccion nos tine pa bo pasa bishita nos un rato na Apex of yama nos mesora pa nos yuda bo ku tur loke bo tin mester. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra ablif mas ta bai saka Marco un rato asina aki. Marco su dashi hel el a mand'é bai laba awe e no ta ku su dashi hel awe el a disidí su su camisa manga cortico pa trece, pero switch no, pa pone informacion, pa trece informacion for di sede di e prestigioso partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep. Ya, anto e tenan, anto laga nos tende con cos ta ke armamento di lista, pasobra di stage ayera pa nan anuncia solamente cu Andy a bin pa keda. E ta mane Weyman, pa bo sa. Adelante Marco! Danki Speed pa e pas asina pues mane bo ta mira e stage nan no a desarme e stage mi tras aki keto bai tei e trapi tei e bandera di mep tei entonces e ta na un indikashon ku awe nochi ainda nos no sa ki ora eksakto pero awe nochi sigur ya kaba prome minister lider di mep Evelyn Wever Croes a menshona mi djaluna kaba ku mi ta kordialmente invita Pa ta aki na e sede di mep y manera bo ta mira ya ami ta kinan clava. Entonces ami ta clava aki for di trempan mi ta manera ora bo tin Black Friday hopi biaha bo ta bo ta prome den rij ami ta prome den rij aki ami cu Teo tin nos stoel cla pa nos ta kinan na e front row nos bati man y nos scucha kico ta bay ta e lista di e partido Movimiento Electoral di Pueblo. Pero manera nos ta bin ta tendiendo e retonan ta uno basta grandi pa yega na candidatonan. No solamente aki na mep, den tur otro partido tin diferente retonan pa yega na candidatonan y e noticia cu di e baño di awa friu cu a sosode siman pasa pa locual ta e caso Portulaca sigur ta algo cu ta demotivando manera bo ta mira poco poco bo por a mira hasta menos bandera hel rond di nos isla hendenan ta ta poco preocupa. Nos por a skucha den wandelgangen tambe ku ta menshoná ku asta algun figuranan prominente ku tabata evaluando pa subi Movimiento Electoral di Pueblo aparentemente lo a hala atras debí na e situashon aki ku a sosodé ku e detenshon di minister òf eks minister awor Glenbert Cruz. No solamente esei pero tambe e lokual tabata mas ainda un klabo mas tabata e situashon di E minister dimisionario Endy Croes di Enseñansa y Deporte cu a haña su retiro pa locual ta di Parlamento, e mocion di desconfiansa cu sigur tampoco no tabata mucho alentador y esaki pues ta pone bo cu bo tin cu mira hopi hende cu ta kisas un profesional ta bay tin nan dudanan e ora y nan ta pa locual ta subi riba un lista politico asina cu diferente escandalonan tras di otro. Ku ta práktikamente duna bo e kaba impreshon den ki direkshon e situashon por bai. Tin diferente nòmbernan ta skeiru, un di nan ta Solangel Dino Mohamed Laclé. E ku ta un persona ku ta hopi figurá den lokual ta e komunidat latino. E tabata antes den e lokual ta partido mas, pero tabata tin un kiebre den e partido ora ku e no a haña, apesar ku el a haña mas voto ku otro kandidato, tòg e no a drenta parlamento apesar ku nan a firma un konvenant. Kiko Solange ta bai hasi e elekshon aki nos no sa ainda. Rumornan ta kore rònt ku kisas e ta bai subi un lista polítiko, ta papia ku e kisas e ta bai ta awe nochi akinan. Esei nos tin pa pendiente pa mira si esei ta bai ta e kaso òf si kisas e ta e un di esnan ku kisas a opta pa pès e elekshon aki mirando pues ku tin tambe hopi insertidumbre rònt di lokual ta e integridat di integrantenan di Movimiento Electoral di Pueblo. Pa locual ta futuro, ainda ke to bay un silencio total, nos tambe ta pendiente pa mira con e desaroyonan ta bay ta di cerca aya na Paradera. Ke rato mi sali for e sede mep por ta mi ta bay tal un bog eynan busca algo di come bin bek pasobra te otro bay keda kinan wanta mi stoel cayente. Asina aki nos ta e prome den noticia awe nochi. Ora ku e numbernan, e sekuensianan wòrdu anunsiá. Tambe insertidumbre sigur riba kon ta bai atendé ku lokual ta e posishon di Xiomara Maduro ku Dangui Oduber. Manera Dangui Oduber a habri su sede na Pontón, kon esaki ta bai desaroyá den lokual ta e sekuensia di numbernan. I asta puntra Minister Presidente den pasado kon kon e ta mira e desaroyo aki. El a laga sa ku den mep hopi kandidato, hopi integrantenan ta profilá nan mes komo lidernan. Anto esei pues ta un di su metanan pa crea lidernan nobo, pero si esei ta bai ta refleha den locual ta e lista awe nochi nos lo tin di mira si ta bai schuif un pa e otro. Entonces esei tambe ta cona cu nos tin cu bai sigui movimientonan di cerca, mi por a mira sostenedornan cu antes kisas tabata riba un otro candidato, kisas riba hasta por ehempel riba cerca minister president a schuif bai pa otro candidato den mep. Y asina aki tambe bo ta mira cu tin hopi, hopi, hopi dolor tambe, di locual ta e sostenedornan, e mas di 1900 sostenedornan di Glenbert Croes cu awo ke lo tin di bay busca un otro caminda pa nan bay campaña na dje, si ta bay keda den mep of no, of si nan ta bay otro caminda. Esakinan ta descontentonan cu ta reina, foral ora bo mira con e trato tabata ta, entre otro cu ora cu Glenbert Croes awor a señala sospechoso cu el a wordo inmediatamente pidi pa entrega su retiro di Conseho di Minister pero tambe di mep, contrario na señor Endy Croes cu practicamente Parlamento a coy un stempel y pone e palabra di corupcion riba su frente. Esaki ta pues tratonan diferente cu bo ta mira y nos tin cu bay sigui desaroya di cerca kico Minister President Evelyn Wever Croes pasobra esakinan sigur ta pone hopi incertidumbre, hopi kisas malcontento den e seno di Movimiento Electoral di Pueblo. Kon ta atendé ku Endy Croes i kon ta atendiendo ku Glenbert Croes. Esakinan sigur no ta nada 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 alentador pa mira, ta trese mas di demotivashon den Movimiento Electoral di Pueblo. Pero awe ademas Patrick Smith nos ta bai ta aki pendiente pa mira ken ta subi lista. A anunsia poko kandidatonan den e transkurso di ultimo dianan aki. Ayer a anunsia dos hoben eigenlijk, un futbolista i un figura den lokual ta e ambito di kultura. Pero si esaki ta e kandidatonan di peso ku e Movimiento Electoral di Pueblo tin mester, pasobra bo ta mira kiko ta un desaroyo nobo tambe, no solamente den avp, mep òf otro partidonan, ku hopi biaha ta e sostenedornan, e kampañadornan, e aktivistanan mes ku antes tabata palanka tras di e ministernan, ku tabata habri porta tras di e ministernan òf parlamentarionan òf e figuranan prominente riba lista, awor a bati na nan porta pa nan bin subi. Riba e listanan politico y esey ta pues un desaroyo preocupante pasobra si bo ta mira esey ta sosode lo bo ta bira algo cu kisas bo no tin manera di con ta bay over handle e parti di e campaña mes pasobra bo no por pone ban pone daba un ehempel e fotograaf bay riba lista of esun cu ta coordina e campaña di bo pa bay riba lista anto e ora ey ta ken ta bay campaña ta ken ta bay saca potret di bo entonces esey ta situacionnan cu nos tin cu mira di cerca con e partidonan ta bay ta desaroyando of si nan tin cu bay saca Kandidatonan ku tabata den pasado i anterior purba konvensé nan pa bin bèk. Esei ta kona ku desaroyonan ku nos tin di bai mira awe nochi. Pero pa awe nochi sigur nos ta haña sa un idea, un impreshon di kiko ta bai ta e anunsionan di e kandidatonan. Dus awe nochi nos tim ta kompleto riba kaya Patrick Speed pa nos mantené nos pueblo informá di lokual ta e sekuensia di e listanan sigur di e partidonan mas grandi riba nos isla. Patrick Speed. Danki, danki pa informashonnan ku ta bo ta tresiendo for di e sede di mep aya na Santa Cruz. E check bo cosa ei, Marco, e ala. Mientras tanto bo ta haya invitashonnan drentando, avp a manda invitashon pa dioso di mei topa na kas di partido. Tambe lider di PPA ta bisa kinan apresiado miembro di prensa djabièrnè awo mi ta invita bo bo sernan kerí pa join nos na Fort Zoutman pa djesonor di mainta ora ku na un forma digital i moderno nos ta entregando pa djesosor di merdia en punto e lista di partido PPA na Konseho Supremo Elektoral. Hermano bai ku un dongle i bai ku un laptop ku hopi bateria pasobra si koriente bai bo banka. Bo comprende? Y despues di entrega nos lista, of despues di entrega nos lista digitalmente, lo introduci e candidatonan na nos comunidad y presenta oficialmente e vision, Plan Nos Aruba 2025, 2050, pa un Aruba fuerte y uni. Di antemano danki cu Dios por sigui bendiciona nos isla. Otmar Enrico di Ber, anto nan ta bay entrega lista. Ayer mi a comprende cu el a bisa cu ta 14 candidato. 14 el a bisa. 14 candidato, ke men. Ta basta. Ta basta si. E ora ei laga nos bai wak kon kos e kiko ta bai pasa den e próksimo oranan nos dilanti. Tambe mi ke felisitá awe un amigu di mi ta hasi aña, Juni Quant! Boso konosé Juni Quant di rancho? Awel Juni Quant ta di fiesta. Esun ku topa Juni Quant den su den su autobus awe pidié trit. El a hasi 65 aña. Amo fuerte ke ta bai. Duru! Juni cuanta hasi aña. Pabien Juni, tur cos bon y ora mi topa ba topa bo, si mi topa bo awe, mi topa bo mañan, unda cu ta riba caya, prepara e cartera bo si bo tin cu manda un treat. Mi sa con, pero bo ta manda esi. Em, em, eso si, ta amo ta pidi descuento aki. Ta amo ta pidi descuento aki. Pero mientras tanto nos tin atrobe tin hende yega kinan man bashi ni ku un ni ku un un spicy chicken sandwich no yega kinan den e lugar awe pero no ta nada bo ta bon bini tur ora ku man bashi mes pero no ta nada bon bini den nos noticiero ta Elizabeth Guanipa ku a bin bishita nos man bashi No, el a bin ku kos pa, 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 pa oyente, pa oyente. Ah, ok. Pa oyente, Danki. sí. El a bin ku kos pa oyente, e no a trese kos Pa nos pa mes. nos. E ora nos obligá muri hamber, mo di hasi. Pero awor hasta pa kusa kumpli, manera bo pidi bo. Sí. Kuater envelop, no tres. Pasobra tres bo por delen door twee. Vier kun je delen door twee en dan wordt het even getal. Comprende? Pero Konta nos kon a bai ku Wendy's. Bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Mane pa coregi bo mes. Mi no a bin man bashi, ma bin cu regalo pa e siguidornan di Enfoke. Mi ta haci entrega oficial na un man inocente. Ta mi mes, ta mi mes, danki. No, um, un placer di ta kinan cu boso y uh, dilanti di e seguidornan di Enfoke pa asina nos bai comparti, bai un papia un tiki di locual cu Wendy's tin durante e luna di oktober. Um, pa esnan cu ta gusta tur cos Baconator, mi tin bon noticia pasobra e famia di Baconator a bira mas grandi y awor aki pa un tempo limita Wendy's ta ofrece bo e Baconator Extreme Cheese. Esaki ta un un hamburger, e ta bin single of double. E ta consisti di e beef patty, sea un of dos beef patty, smoked paprika cheese sauce, cheddar cream cheese, seis strip di applewood smoked bacon, dos slice di American cheese y tur esaki ta bin den un brioche style bun, ke men un Algo masha dushi mes, bo tin ku purb'é, ta bai ta ei solamente pa un tempu limitá i no lag'é kaba riba bo manera ku a pasa ku nos Cinnabon Pull Apart, un dessert ku a drenta ariba merkado e luna aki i den apenas kuestion di siman el a kaba. Nos a haya un akohida Impresionante, pero mi kier pa boso sa tambe pa ta pendiente di nos pagina di Facebook como tambe Instagram, pasobra na kalke momento nos ta bai ta anunciando cu e ta back den stock. Ke men si bo a purbele caba y bo kier come di nobo, bo por bai haci esey y si bo no a purbe ainda, wak pa manera cu Wendy's bisa e ta back den stock anto bo ta bai y bo ta busca esun di bo, e ta hopi dushi mes. Awor pa locual cu ta. E breakfast, e special di breakfast pa luna di oktober ta e sausage burrito combo. E sausage burrito combo ta na un prijs special durante luna di oktober y ademas di come dushi pa bo cuminsa bo dia di e miho forma posibel, Wendy's ta bay ta ofreciendo bo tambe e oportunidad di gana cu un campaña special pa fin di aña caminda cu cu consumo minimo di 25 florin for di nos menu di desayuno. Bo ta tuma bo ticket, skibi e otro banda bo bo nomber completo, adres y numero di telefon, bo ta deposita e ticket aki, e recibo den e boxnan cu ta ubica den cada restaurant di Wendy's rond di Aruba y bo ta participando pa ta un di e tres ganadornan di cinco shen florin na un voucher cu bo por bay reclama e ora ey na Caribbean Overseas. Esaki ta un atrobe un campaña pa fin di aña. Consumo minimo di binticinco florin for di e menu di desayuno y na otro banda di recibo bo ta skibi bo datonan personal, deposit'é den e box cu ta den e restaurant di Wendy's y e ora ey abo tambe por gana cinco shen florin na un voucher di Caribbean Overseas cu ta cay perfecto pa loke ta e cena di Pasco e ora ey. Siguiendo cu nos combonan of e specialnan pa luna di di oktober, nos ta menciona tambe cu e di nos menu regular bo ta haya e 20 piece spicy nugget hunto cu dos refresco chikito pa solamente 14 florin cu 95 cent. Esey ta e combo di luna di oktober pa loke ta nos menu regular. Y for di e servicio di delivery nos ta hopi contento di por anuncia cu Wendy's ta bay continua cu locual ta su party pack. E party pack cu ta bin cu dos hamburger Dave Single, e ta bin cu dos ten piece nuggets, cuatro batata chikito, cuatro refresco chikito, tur esey pa solamente 45 florin cu 95 cent. Y bo ta haya e delivery por nada. Sea bo ta na oficina of bo ta na cas, no tin cargo adicional pa haci e delivery. Dus e party pack ta un oferta exclusivo di delivery y e ta continua te cu proximo aviso. Nos a menciona bo e ora locual ta nos Extreme Cheese Baconator cu ta pa un tempo limita. Nos combonan di tanto desayuno como menu regular pa luna di october. Tambe nos campaña di fin di aña pa cu e desayuno. Recordando bo tambe cu e Coca-Cola campaign, locual ta e upgrade cu e Coca-Cola Zero ta continua. Nos ta sigui entrega premio di mil florin cash tur luna y ainda abo tambe por ta un dje ganadornan aki. Calke combo cu abo scoge bo por upgrade esaki cu e Coca-Cola Zero y bo ta participando e ora ey pa ta un ganador di mil florin en efectivo. Tambe no lubida ariba nos Wendy's Cares Program cu ta na beneficio di Brighter Future Academy Foundation y na cada bishita cu bo haci na Wendy's, sea na Curacabai, na Santa Cruz, na Tanki Leendert, Palm Beach of Boulevard, bo por haci un donacion. E donacion aki cu abo ta dicidi cuanto e ta, ta bay shen por ciento pa e Wendy's Cares Program cu ta bay haci entrega di dje e ora ey na Brighter Future Academy Foundation. Keda pendiente di nos cuentanan ariba social media, esta Facebook cu Instagram, pasobra pa Halloween ta bay tin un oferta special cu ta un combo na balor di solamente dies florin cu cincuenta cent. Bo no kier perde, e ta bay ta valido for di 28 di october te cu 3 di november, e Halloween special di Wendy's. Y cu esey mi ta gradici Speed Patrick pa e oportunidad, deseando boso un feliz resto di dia y nos ta wak otro proximamente. Hopi hopi danki pa bo bishita y next time apart dje envelop trece un kop pa nos. No lo bida. Minimo. Boso dos, boso cuater. Awo pa duna pa duna nos yen hamber ki entos despues bo ta bai. Si bo no por trece Esei ta cuater. idea, eigenlijk. Si, no. Ta spera boso y tur e siguidornan di Enfoke a keda cu hamber awor. Nos ta cliente di Wendy's, ki men no preocupa bo esei. Hopi danki, feliz dia. Igualmente. Ta nos colega y amiga Elizabeth Guanipa hunto hunto cu nos akinan, cara di Wendy's tambe pa trece informacion ariba tur loke Wendy's tin pa bo. Ki men tur dia bo ta mira con Wendy's tin drive thru druk druk, tin biaha ta blokia caya hasta na Santa Cruz. Na Curaca bay no pasobra e nan e parke lo e ta te patras ya, pero na Tanki Leendert ariba Boulevard ke men pa bo sa mas o menos kon e situacion ta. Pero laga nos bay continua cu algun informe mas cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Bo mes sa e asunto di cos aki ta draai pisa, pero Patrick ta tin contacto cu nos amigo awor e ta den den friu anto den jas paso awa ta cay Patrick. Asina mes, ke men meskos ku nos ta sigui e partidonan na Aruba, ma nos a bisa ka bisa bo yera kaba, yera anochi partido PPA a finalisá su lista, ta papia di dieskuater kandidato. Riba e lista di Partido Patriótiko Arubano, PPA, nos a komprendé ku Raiz ta kasi kla, pero no ta kla ainda. Nos no a tene nada di Partido Futuro. Nos ta pendiente pa tene di Gerlin Cruz i Geoffrey Wever, nan ta nan ta lider liderá kombiná e partido. Mep ku avp sigur no ta kla i nos ta pendiente pa e otro e demas. Ayera señora Mia ta den studio, lo bisa nos tin kuater ta sinku kandidato ku nan ta kla. I pa nos mira den ki direkshon e asuntu aki ta bai. Pero un partido ku elekshon pasá a partisipá ku ta Pueblo Promé di Michael Williams e aña aki no ta partisipá den elekshon. Pero Brian Coleman ta huntu kuné na Amsterdam, Hulanda. Koleganan, danki pa e pase. En bèrdat nos ta aki for di Amsterdam kaminda ku nos ta aserká un persona ku tin un vishon analítiko, polítiko, mirando e último desaroyo ku a sosodé riba nos isla kaminda ku parlamento den su mayoria a baha un minister den funshon, minister Endy Croes. Pero nos ta aserk'é pasobra esa basta di famia Croes i nos ke sa kiko ta pensa di e retiro di inmediato na Peter Bou di minister Endy Croes. Mi ta kere ku tur hende ku por sigui politika di serka tabata sa kaba kiko ta di spera i mi ta kere ku bo mes ta mira e friends and family e set pa hòrta e pais ku yama Aruba e nan no tin rèspèt nan tin den nan gene nan tin e forma di kere ku ta nos ta manda, ta ken nos ta, ta ken nos ta. Ora ku bo no tin rèspèt i ora bo disidí ku tòg bo ta pone un minister asina ei, e ora ei mi ta puntra mi mes na 2016 ora ku nos a bin ku e fundashon Nos Aruba i ku nos a buska firma den tur bario i nos a bisa ku nos ta para pa transparensia, kontra korupshon i pa bon gobernashon. Si bo mira kiko a pasa den parlamento, mi mester manda un pluimpje pa esnan di rais ku porfin nan tambe a kita nan bril i palu. Porfin nos por a mira ku nan a demostrá nan grandesa ku esaki no por. Awa a pasa hariña i p'esei mes mi por bisa mi por aplaudí esnan ku a tuma e desishon ku a tuma e dia anochi ei. Dus Aruba por a lanta i mira ku berdaderamente e kambio, e kambio pa e elekshon aki tambe ta na bista i mi ta kere ku ayer anochi mi por a mira un reunion di partido mep, ayer anochi mi por a wak un reunion di partido mep i mi por bisa esaki. Tristo pa mira kon prome minister ainda ta papia di ta sostené bagamunderia, ainda ta papia ku ta sostené korupshon i ainda ta bisa ku e ta pone Endy Croes riba lista pa e elekshon benidero. Mas aun bo por mira kon leu nos ta pará di hustisia. Rokochon, Rokochon, minister di hustisia ta duna i ta bai dilanti i ta defendé lokual ku ta malu. Berdaderamente e hustisia na Aruba a mustra kon nan ta hinká den otro, a mustra klaramente ku nan no tin rèspèt pa pueblo i laga mi bisa esaki, nos awor aki ta na Hulanda i Evelyn Wever-Croes sa dikon i nos no a kaba ku nan ahinda. Pa mi bisa lokual ku mi sa ku ni seis siman ku Endy Croes ta minister ya kaba su dede largo ta den fechorianan i fechorianan ku nos tin prueba di dje, fechorianan ku nos a alertá hustisia, pero ora ku bo ta tene prome minister bin dilanti i bisa ku Marisol a haña un trato speshal i Glenbert no haña e trato ku Marisol a haña, i ora bo tin ku puntra bo mes, prome minister bo no tin bèrgwensa? Mi ta kere. Ku si parlamento berdaderamente ta funshoná, nan mester a puntra un aanvullend i baha e prome minister na e mesun momento, pasobra e ta minister van algemene zaken, e ta verantwoordelijk p'e tent, e ta esun mede verantwoordelijk pa tur e bagamunderianan ku tin i esun vrouwelijk. ku ta den e bòmbòshi aki huntu ku Andy Cruz ta sali fe den su kas, fe den su neishi. Mi ta spera ku ora ku nan bai buska Vrolijk na su kas pa nan no hasi lokual ku nan hasi ku Marco i pa nan tapa kara atrobe di un ku a hòrta. Ta meskos ku ora ku su yu tabata den e fechoria bandi hotel bibi i drogá i hustisia a purba di tapa. Landsrecherche ta un verlengstuk di mep. Ta Williams ta papia kinan. Landsrecherche, meneer Maduro, mi sa si mi tin ku yama bo meneer Maduro, bosonan ta kobarde. Bosonan tin e pais unda e ta. Bosonan tin e sistema hudisial na werki. Pasobra ora ku nos a yega bai Landsrecherche pa duna keho kontra duana, kontra polis, i ora ei boso ta kore tapa kos, pasobra ta mepista. Esaki ta lokual ku tin e pais na filingrina. I awe, ora ku bo tende ku nan bisa, no bisa ku ta korupshon, no bisa ku ta roversnest, no laga e makamanan bin bisa ku lokual ku ta pasando ta dimas. Pero kon bo ke yam'é anto? Mi ta kere si nos mira bon ku den parlamento e parlamentaria Gon tabata hopi bon, e tabata breve, su preguntanan tabata al momento i e kontestanan di e minister tabata laga hopi di deseá. Mi sa ku mañan den Solo di Pueblo òf na e radio Top 95 lo por purba di bin ku krítika. No bin ku krítika, pasobra nos tin bewijs i nos ta para testigo di boso bagamunderianan. Nos tin pruebanan di no awor, di bia pasá ora boso a manda kihada pa kima e stukkenan. I awe mi por bisa diferente trabounan ku a wòrdu hasí i ku a wòrdu duná na hendenan pa duna preis i a duna kompinchinan pa asina ei nan por parti e plaka. Nos spera pueblo prome e si elekshon aki no, e siguiente si. Nos ainda ta mira pasobra bo mes a sòpi purá ta sali salo i nos no tin ku kore pasobra Evelyn Wever-Croes a kere ke ta tumba gobierno, kore ku su junior partner, abusa, trapa, hasi manera ke el a hasi ku Ricardo Cruz i Red i awe e ke hasi ku Raiz, ku nos tin ku kore laga lokual ku nos ta hasiendo. Ta Michael Williams, Speed Patrick aki for di Amsterdam kaminda ku el a duna su reakshon i su lokual e ta bezig analisa e ultimo temponan aki, pero spesifikamente e ultimo simannan aki kaminda Ku kaida di solamente di gobierno pero ku retiro di inmediato di minister Andy Cruz y e ta bisa ku konosé su modus operandi, sa di e pandia y awor ke lo duna su reakshon pa ku e ultimo desaroyo aki. For di aki, for di Amsterdam Hulanda nos ta pasa bek pa studio. Danki p'e pase bek Brian Koolman for di Amsterdam Hulanda. Tambe ku nos a haña pues e reakshon di pueblo promé Michael Williams tin bastante tempu kaba na Hulanda tur djobièrnè mi ta puntr'é ki dia bo ta bin bèk e ta bisa mi djaluna pero e no ta bisa kua djaluna i asina ke e no a yega niun djaluna ainda aki banda pero nos ta pendiente p'e mi ta sigur ku den tempu di elekshon e lo pasa aki banda pa asina pone poko ambiente den e periodo elektoral. Mientras tanto e siman aki nos ta bastante ocupa cu varios noticia. Anto esaki ta un noticia cu a skip nos, pero ta tin un un caso den corte. Um, algun dia pasa di un persona masha conoci, um, Tony Yearwood, un agente policial, un subinspector di polis, un homber cu hopi aña di experiencia, di Dakota, traha duro, fiel mep. No solamente fiel, mi ke men públicamente sostené su partido. Busca voto pa nan. Busca voto pa nan. Enfermedad a bati na su porta. Y e mester bai busca su salud na Colombia. Awoki Departamento di Recurso Humano di gobierno cu ta resulta bou di Evelyn Wever Croes ta nenga di dun'é un promocion mescos cu tur su coleganan a haña. Pasobra nan ta bisa bo ta meld ziek hopi, bo ta AO. Siendo cu esaki no ta un caso cu. Djaluna el a el a lanta wayabá, el a mèld ziek. Ta pasobra el a bai algun luna pa tratamentu mandá dor di AZV pa buska su salud na Colombia. Danki Dios el a e ta hopi mihó, el a kura i e ta e ta bayendo bon. Pero awoki gobièrnu finansieramente ta kibra su pia dor di no dun'é e e promoshon ku e meresé. Karta di Alto Komisario di Polis pa DRH ta bisando e polis ki meresé. Boso no por trat'é asina, boso no por keda sin pag'é su salario kompleto, pasobra e tabata buskando su salud, asta e Alto Komisario ta bis'é probablemente ta e schemel den wak di polis mes ta kousante ku el a haña problema ku su salud. Pero DRH ta keda para riba, a bai papia ku Rokochon, Rokochon a primintí sheri tera, pero ta parse ku mep tin un malesa di no ta trata su hendenan na drechi. Anto bo mesun hendenan, bo mesun hòmbernan di promé fila mester bai gasta sinku, seis, shete mil florin na un abogado pa bai korte pa por haña nan derecho. Ata ki Tony Yearwood. Nos ta brinkando ku e beleidssysteem aki ku nan ta usando no ta hinká den lei, nunka el a bai wòrdu ankra den un lei. I ketu bai nan ta usando beleid pa aki pa mi no ta brinkando pa mi so, mi ta brinkando pa tur di nos ku a bira malu. Tin koleganan di nos ku a bira malu ta shete pia. Tin di nos ku ta na bida te ainda. Tin otronan ku a haya den tripa ku no a bin dilanti. Anto TRH mes a saka rapòrtnan duna nos, ami den kompania ku Eric Ras. Nan a mustra nos, duna nos e rapòrt ku ta skondí di 2013, unda e rapòrt ta bisa ku tin skembel den e lugá. Pero mi no ta bai p'esei, mi ta bai ku e kosnan ta hinká den lei. Te ainda sindikatonan ta papiando ku Minister di Algemene Zaken tur sindikato pasobra nan no a bini na un akuerdo ainda pa e ziektebeleidssysteem. Pero ke ta bai bo ta pasa tur, anto mi no ta konfront'é kon hende, nan ta bisa hende ta sentral. Anto ami ta sentral pa mi bai bira malu, haya kanser, anto mi tin ku pasa di e kona aki. Tur hende sa ta ke mi ta. Tur hende sa ku tin ainda mi tin koleganan bo ke benta nos tur ku no ta mèrsí, bo ke benta nos den e mesun makutu ku e gainan ku ta mèrsí pasobra ta long weekend nan ke pasa òf nan ke rèk djaluna nan no a bin. Mi tin koleganan ku bira malu di kurason den orgón, anto nan tambe ta sufriendo e mesun kaso ku mi ta bringa p'e. Anto bo ta bisa hende ta sentral. Si dado momento mi kumpra di unda hustisia ta anto, òf ta algu boso tin kontra mi? Anto tur hende ta usa ken mi ta uta p'e mi diesocho aña. Pero now again, si tin hopi caso cu gobierno a perde caba riba e mesun beleid. Pero mi no por comprende ta dicon mi ta comprende bo bo ke gara esunnan cu ta meld ziek pa loco ke coni. Pero no esunnan cu tin un malesa, anto e malesa y ta conoci, m'a hiba mi geschiedenis full cu m'a bay Colombia, Seka TRH m'a mustra nan azv a manda mi ok m'a bin bek m'a bin traha di bia asina mes ku kanser kachete hincha m'a bin traha fe 2019 mi ta trahando nan ta bisa mi ku 50% si bo ta trahando 50% no por wòrdu konta komo Hele si bo ta e ta wòrdu kontá gewoon normal ba traha pero bo ke usa mi 50% pero e otro 50 bo ke konta ta abo ta ki ta ki tin hendenan sa manda stuknan den ku nan lo a haya nan landsbesluit 228 dia si nan haya gewoon nan no haya vertraging tin otronan. tambe en manda stukken den nan tambe haya kwijtschelding, free ride normal. Tur e ambtenaar e zaaknan nos a manda paden pa nan. Pero atami aki, laga mi mustra boso algo aki ku mi kier a mustra. Laga mi kòrda bosonan kon mi tabata drumí na Colombia. Tur e mashinnan ta traha riba mi. Awe mi mi no por tauta tei tambe, pero Dios tin mi kinanan pa un rason, pa mi bringa pa tur esunnan ku no tei awe òf tur esun por ta ta pasando den mes kona aki. Bo sa bin entiero di e señor aki. Ken no ta kòrda e señor aki? Bo sa bin entiero, entiero grandísimo. Kiko boso bin hasi bin skor? Boso bisa mi dilanti misa ku nan ta bai trèk e règt. E no ta bon. Ata mi pará dilanti mesa bèrdè kinana ta bringa pa mi derecho. Pero, again I say, hende ta sentral. Nos a papia, sindikato a papia, sindikato ta papiando te ainda. I te ainda. Ainda mi ta bringando. E ta pone mi kòrda e tempu di tempu kolonial. Ora nos ta nan a manda piki manda nos piki katuna i bo ta haya sla, sla, sla. Anto ainda bo no por bin bei ta dikon bo hefe ta bati bo sining. Esei mi tin di bisa, Dios ta aki, Dios tin mi pa un rason. Pero tin bia nan tin ku kòrda e kos ki ta skibí. Palabra di Dios ta kòrta mas skèpi ku tur di dos banda. Pero dado momento ku no sa kiko tin op de hoek pa bosonan. Danki. Ta Tony Yearwood y bo por scucha den su bos y bo por mira na su color di bos ken ta contento. Y e ta menciona dos tres biaha boso ta bisa e hende ta central. Pero e hende no ta inclui Tony Yearwood obviamente. E hende ta inclui tur esnan rond di mep den Concolishi, ruman, primo, yerna, nuero. Anan si bos ta regla tu kopa nan. Pero e homber aki, ku a bai buska su salud na Colombia pasobra nan a kanser, i probablemente, probablemente pa motibo di e schemel den wari polis. I un te so. Mas hende polis a bira malo. Nan a bira malo, AZV ta manda nan Colombia pa nan bai recupera, pa busca nan salud. Anto der hat a bisa, ah, bo tin tanto AO, awel e ora bo no ta haña bo aumento. Pero e beleid ei, mi ta, mi ta totalmente di acuerdo cune, pero pa e echadornan di baina, e hendenan cu ta dal AO constant, tur djaluna, bo por conte Un kaso asina ei pa un hòmber pashènt di kanser ku a bai Colombia riba riba instrukshon di AZV pa buska su salud. Tur hende sa ku Tony a bira malu. E ta konta wor di un polis ta haña atake kurason na wari polis trahando. Awor bo no ta duna e promoshon pasobra bo ta AO. Un maneho hopi inhumano ku mep a bin kuné pa kaba ku su mesun hendenan. I esaki tabata un pilar, kere mi, mi konosé, pilar di mep. I el a bin kinan, el a bisa mi pa fo'i korte, mi no ta vota mep mas. Pasobra nan a gaña mi den mi kara. Rocco Chong a gañ'é den su kara. Xiomara Maduro, Evelyn Wever Pero nan ta Cruz. kampion pa gaña den por di misa. Bai na entiero di su señora mama na Dakota, den por di misa nan a bis'é no wòri. Nos a trek e règt. Nos a trek e règt. Ata e hòmber ta gasta shete, ocho, nuebe mil florin, paga abogado, bai korte. Anto bo sa kita, bo sa kita doló? E ta gana su kaso. Nan ta bole apelá. Derha ta apelá. Hinka bo den mas debe ainda ku abogado, ku korte, ku ku greffirechter. Anto wak te unda bo bo gasolin ta yega. Wak kuantu rosea bo por tin. Anto esaki ta un homber ta bringando pa su salud. Pero Tony mi amigo, manera mi ta bisa, bo ta bo ta bo ta obra den nomber di Dios. Bo ta haciendo lo corecto y ta sigur bo mama ta den sheri nan ta wak bo, ta lur bo pa bo y het komt goed. Penadó no ta pena pa largo. Ke men bo ta sufri awe, pero un dia bo sufrimento lo tin ku kaba tambe. Pasobra ora ku e sufrimentu kaba, e ora e plaser ta kuminsá i bo ta mira tur esnan ku a wak bo sufri, konosé bo bon, pero a opta pa humiyá bo, gañá bo i keda sin yuda bo. Bo ta fabor bo ta pidi, bo ta fabor bo ta pidi, bo ta pidi koko bo tin derecho riba dje. Pasobra manera bo meta mira, otronan tin mas suerte ku bo, otronan si ta haña asta promoshon, ta ni bin, nan ta ni presentá na trabou. Abo ta traha dia i nochi, abo ta haña bo woki den e retonan aki. Pero. Abo, abo ku ta, ku a sostené nan abiertamente a haña kastigu asina. Pero tin mas, nos amigu Clyde Burke, por ehèmpel, Tambe ta pasa den esei. El a, el a, el a bai ku vut. Strobé di bai opleiding. Kita dado momento total di 42.6% di su salario. 10% pasobra segun SVB e ta traha um, i ku terugwerkende kracht djei e 20% plus 12.6% di covid. Mientras tanto, a traha tur dia, bai dialisá anochi, traha mi dagdienst, ku ta mi dienst normal, mi mester a dreig di hiba nan korte pa nan trek recht. Nada mas ku un politieke achtervolging. Ke men asina e hendenan aki ta persiguí hende, brother. No ta wega, no ta wega, no ta Pero wega. aki bo ta persiguí bo meu hendenan. Bo meu hendenan bo ta persiguí i i bo tin ku kòrda ku ora Tony ta kon Dechi bisa, ora Dechi bai. E no ta bai su so, e ta bai ku hopi. Dechi ta bai ku hopi. Defuntu Dechi di Kalbas. Defuntu Dechi, awel ata Tony aki. Ora Tony bai. Tony tambe ta bai ku hopi. Ke men. E tin famia grandi. E tin famia grandi. I famia stim'é mashá. Mientras tanto nos ta den preparashon pa loke ta bira mañan. Awe awe ta un dia largo by the way. Nos kobertura ta bai kontinuá. Nos enfoke ta kaba awor pero nos kobertura ta bai kontinuá durante henter tardi anochi ora ku e partidonan lo ta kla ku nan lista, foral e partido mas grandi. Nos ta pendiente pa nos trese kobertura bibo pa abo pa abo na kas. Sera konosí e kandidatonan, kua partido ta kla i i ken ta riba lista, etsetera. Esei ta pasa den e siguiente oranan. Pero mañan djabièrnè ta e dia ku partidonan polítiko ta entregá nan lista. E biaha aki tin dos opshon. Bo por upload e digitalmente, bo no tin no di bai nan, bo no tin no di bin ke show. Gewoon subi internet, mand'é via internet. Òf bo por bin i tres'é personalmente. Komo tal, e orario ku ya kaba ta stipulá i ku ta kla pa dia di mañan ta nuebe or di mainta, partido HTC. Nuebe or i mei ta Bashí. Dies or ta Partido Kristiannan Uní Reforsando Potensial di Aruba, Partido Kurpa. Dies or i mainta. Dies or i mei Partido Movimiento Arubano Soberano, mas, di Marisol Tromp ta entrega dies or i mei. Diesunor di mainta Movimiento Indigena Arubano, mia, diesunor di mainta. Sigui despues mei ora, diesunor i mei, Union Patriotico Progresista, UPP, di Giovanni Trim, ta diesunor i mei. Pa diesdosor di merdia lo entrega Partido Patriotico di Aruba, PPA, di Otmar Oduber. Anke como comprende cu e no ta bay entrega eynan, e ta bay Fort Zoutman y eynan e ta bay upload e. Dus e no ta bay eynan. Un or y merdia Partido Raiz di Ursel Arends ta entrega nan lista. Un or y mei Movimiento Electoral di Pueblo, mep, ta entrega su lista. Dos or, mei ora despues, Arubaanse Volkspartij, avp, ta entrega su lista. Dos or y mei, Red Democratico di Ricardo Croes ta entrega su lista. Pa tres or di atardi, Accion 21 di Miguel Mansur ta entrega su lista y tres or y mei, como e ultimo riba e lista, mañan tres or y mei, Partido Futuro di Gerlin Croes y Geoffrey Wever ta entrega nan lista. Esaki pues ta e lista di e orarionan. Laga mi bis'é den purá, nuebe or di mainta HTC, dies or Curpa, dies or y mei mas, diesun or Miña, dies un or y mei UPP, diesdos or PPA, un or Raiz, un or y mei mep, dos or avp, dos or y mei Red, tres or Accion 21 y tres or y mei Futuro. E a comprende cu e. Partido Nobo di di Ryson Santos tambe ta basi'é online. Pero nos mira esaki bo ta mira un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos i si di Ryson ta online ta diestres partido ta bai partisipá den e siguiente elekshon te ainda. Nos ta haña falta di e partido Pueblo Promé, manera nos a informá un rato pasá den entrevista ku Michael Williams e no ta e no ta bai aki, pero e ora e otro partidonan huntu e ora ta bai bira diestres partido. Nos ta haña tres partido nobo, Lucha pa Reforma, Futuro y Mia. Nos a tin tambe partido Politea di di Figaroa, pero esei a tambe disidí, aunke ke el a lanta e partido, el a disidí ke no ta partisipá den e elekshon aki. Kaya ta papia ku e lo e lo partisipá den riba lista di partido mas di Marisol Tromp, pero nos tin te awenochi probablemente mas nos a skucha di Aquanet Gunn ora ku nan presentá den un partijraad e lista finalmente di partido mas. Mientras tanto, um, Usa me gusta propaganda ku Sha Wilson Moore ta hasi, usa? Ke ta hasi? Mama da be, ruman. Mama da be? Eu agora, eu assim mandei personal pa bom. Eu mandei direct pa ruman. Mesora basora. Creativo. Esaki ta Selima Krozendijk Koolman. Selima Krozendijk Koolman ta maneha, su mama fayece, el a keda maneha e Sha Wilson Moore. Anto nan ta ten glas di auto, no Pascal? Esei ta nan profesionalismo y tambe bende bo seat cover etcetera. Pero si. Anto el a pone un propaganda di un auto nan. Tent anto e ta bisa, e ta bisa, bo ke hasi skondí sin wòrdu gará? Un por siento di Sha Wills ta e kómplise ku no ta laga bo na kaya. Anto e ta bisa tambe, nos no ta promote cheating. E ta bon manera di promové negoshi. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Esaki ta generashon nobonan ku nan forma di pensa i. Klaro. Hasi promoshon pa negoshinan Nan a eksitoso. tente ka e bentananan na mi kas. Hopi bon. Hopi bon. Nan di bon servisio. Aruba, prome ku nos terminá tambe, kordando bo ku Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Yama nan 588 4259. Island Finance te ku 30 mil florin nos por fia bo. Un loan Pa asina bo hasi bo soño bira realidad. Oxi Plus tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Oxi Plus, na Botica Santa Cruz bo ta haya Oxi Plus, bo ta haya samplenan tambe gratis. Probechá, kòrda bon ku ora bo ta bebe kuater kapsul pa dia di Oxi Plus, e ta bon pa bo sirkulashon di sanger, e ta bon pa bo bista, e ta bon pa kontrolá triglicerides i i triglicerides i tambe kolesteròl, e ta bon pa diabetes, tur esakinan. OxyPlus ta yuda bo. Ke mena Botica Santa Cruz bo ta haye. Post Aruba NV ta yuda bo ku e servisio di korporativo pa bo kompania. Servisio korporativo pa bo kompania. I esei ta pa bode i kurir. Bo ta yama nan awe, laga nan hasi trabou pa bo. Sinta ku nan, tuma un prijs, nan ta handle pa bo. 592-0804. Blossoms Restaurant. E lugar aki ta e lugar dushi pa bo sinta kome. Tende? Bo por sinta come den mesanan, nan ta sirbi bo bon comida, tremendo. Pero, bo por sinta tambe na e mesa di tempiahe ku ta masha gusta mes. Anto e ambiente ku nan ta pone na momento ku bo ta sinta ta come na e mesa di tempiahe aya na Blossoms. 5863388 y awoki ku lokalnan nan tin 20% di descuento. Anto e servisio ta tremendo tambe. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z ta e profeshonalnan di atendé ku bo dak di kas òf bo dak di negoshi. Ademas ku nos ta drecha dak, nos ta kita dak, pone dak, atendé ku tur tipo di dak. 741 48 10 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. Atco Heavy Equipment tine pa bo. Djis pasa rato, hasi uso di nan servisio i lo bo keda kontento. Office Systems Aruba ta e supermercado cu tur cos cu abo tin mester pa bo oficina of tambe si bo ta un educador bo mester material pa yuda den educacion, nos tin supermercado pa tur cos di educacion tambe. Nos tin e stoelnan di sit on this cu ta e stoelnan cu bo por sinta trankil oranan largo trahando sin cu bo lomba ta sufri daño. Ta stoelnan profesional. Bin cerca nos, nos ta warda bo aya na Office Systems Aruba. Frankrijkstraat e ta situa. Nagico ta e seguro cu bo por sigura bo propiedad, bo vehiculo, seguro di bida y seguro di entiero. Anto si bo kier un special bo ta cumpra un bundle y e ta sali bo un tiki mas barata. CarQuest ta keda na Piedra Plat, anto einan bo ta haya bani Eden Garden na Piedra Plat, anto e lugar aki ta bende bo bateria, taira pa auto, tapijt, wiper y hopi cos mas pa bo auto y pa bo service bo auto tambe. Bo auto ta para pasobra bo bai a pieza na Aruba, nan ta order e pieza pa bo. Pasa bishita nan y wak ki tur nan tin pa bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch, e lugar ki ta keda entre Sit, Wendy's Boulevard y tambe Digicel Boulevard. Bo ta pasa un rato, bo ta un personal, e un lugar masha dushi mes, un sofa nechi, un stoel perfecto, nice, bo ta sinta, combersa cu nan y nan ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Un bon servicio ta loke nan ta duna aya na Fast Ticketing Branch. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas ta bende bo bo bottle di gas. Bo ta buscando un bottle di gas chikito, bo no mester ni baha for e auto. Drive thru bo ta pasa, paga na bentana sigui bo caminda. Na Tangi Flip nos ta situa y tambe patras di ex planta di refresco na San Nicolas. Campeon Self Service ta habri ke pisca te cu tres or, pasa bishita nan, e siboyo pica tempera, e mochi di pisca, banana, hopi cos mas nos tin pa bo. Pasa un rato nos ta ey pa bo pa duna bo e servicio aya na Campeon Self Service. Y mañan, ora bon cu nos ta pendiente, nos coleganan ta riba caya, mi trobe ta den studio tambe, pa asina duna bo informacion di henter e situacion di entregamento di lista. Ke men wak bo keda pendiente pa nos pa nos ta ei pa bo. Nos yega na final di otro noticiero di di Enfoke pa e dia djawe. Nos ta gradeci bo masha pa bo pa e sintonia di awe y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Pero Pascal, Pascal bin cu boletin aki. Prome, no, prome bo bai, nos tin cu felicita dos persona ainda. Ken mas? Nos tin cu felicita awe Gino Gulu di Wit Gele Kruis. Gino Gulu di futuro? Awe la sin aña, o mi sa si awe riba su birthday e ta bai anuncia ko. No ta no. Paso kaya ta papia ke ta subi lista di futuro. Si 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 si. Kaya ta papia. Ke men masha pabien hermano, laga nos sa ki ora tin orange kora. Na unda e ko ta. Laga sa unda e ko ta. Hasta mi buurman e ta, no ta otro banda di mi kas ta biba ke men bisiña papia ku mi. Gino Gulu hasi aña we, anto tambe awe e suegra di Alá ta kumpli aña. Señora Olga, mama di Elisette. Señora Olga ta fiel, Completo. fiel, fiel oyente di Enfoke. Señora Olga, hopi, hopi pabien. 78 aña kai awe. Alá pidi si bo bai kas tren pan, paso e ta pasa buska E ta bai- trit pa e ta bai- trese i e ta bai yuda supla e bela. E bela. Dilanti memento mori nan. Ke me awe alá tei mane bolo preto na bruid. I Speed, E E hambre kla. E ham, sí, pero akora ta tis, no? Ta manda un kopo Shomara aki. Shomara, mira kiko bo kolega a manda pa Na bo ki. manda bo un mensahe. Pa bo komprondé, nan ta bisa al buen entendedor pocas Pocas palabras. palabras. I e video mustra bo tur kos, ke dos dedenan den haltu, ta huramentá, nan ta huramentá. Ta manda nan ta manda e mensahe Danki skibi, nos a kaba di firma nos kandidaatstelling pa asina un bia mas bai riba lista di nos partido prestigioso partido mep. Na aña 2013 number seis, na aña 2017 number kuater, na aña 2021 number tres, na aña 2024 Keda pendiente. E binti binti ocho lider di partido mep. Bo a komprondé ku mi ta manda bo un mensahe pa bo komprondé ku e ta kla. I aki ta dos te kos ke men awe awe Dangui ta bai anunsiá òf nan ta bai anunsiá awe tardi awe nochi. e numbernan y awe nos tin mira ken ta Quítate tú pa ponerme yo. Riba tur e listanan, no? Pasobra tur kaminda tin echa me, tin doló ku number dos, ku number tres. Pasobra e partidonan grandi, avp ku mep, ta sali for di punto di bista ku nan ta bon pa sigur un shete asiento. Ke men si bo ta den e top shete, probablemente bo ta bira un parlamentario i òf un ministro. Pero asina nan baha bo bou di shete ruman, No, pero, pero den Edgar nomber di Vrolijk Dios. a bisa ku ta landslide ta dale. E Edgar Vrolijk ta papia di landslide, pero mi ta kere E den mes mester bai yuda Andy ku su chubato preto pa dun'é lift pa riba. Andy bula den baki bai ariba. So e auto, e famia ta den auto sinta dilanti, i ora Andy bula den e baki anto nan bai ariba. Ei kab'é boto pero den baki. Awel landslide, pero mi ta kere ku bo tin estrella, pasobra bo partido tin basta problema ku credibilidad. Ke men ban mira kon ta bai hasi. Abo ta integro? Di Edgar ta hende drechi, pero e otro coleganan ei, of no tur bo coleganan ta mesun drechi, ma ne nos ta ripara Lans Recherche tambe ta di opinion, pero ban mira. Tin dos or mas 43 minuut. Awor si nos ta yama bo danki pa bo sintonia, keda pendiente. Kòrda bon, tanten ku 24 ora no publik'é pasobra e no a pasa òf no ta bèrdat. Nos ta ei presente awe nochi na kasnan di e sedenan i kasnan di partido i nos koleganan ta tur rònt ke men keda bo pendiente riba bo telefon riba 24 ora pa asina bo haña sa tur lokual ku ta kontesé rònt di e periodo pasobra manera nos lema ta elekshon ta nos. Pasa montari. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mawá ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba OxyPlus. Ora mi por ben, mi a repará ku di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá OxyPlus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, shen por shento. OxyPlus na Botica Santa Cruz.